Цхьа 50 лет даьлча, Дала мукъ лахь, истори вай тидина хир ву Пхьармат. ХӀетта самдаккха доладеллера, вер бах цигахь бохуш дац, вуьйцуш волу саг ву шуна Пхьармат. Маршалла ду шуьга. Исрапил. Маршалла. Исрапил. Абак, шу ладугӀуш шу. Хиндаг хууш ву? Со ву Хиндаг хууш, со ву Хиндаг хууш, хӀун хаа лаьа? ХӀунда аьлча истори вазор вай хӀара дай, важа дай, Хиндаг хууш. Абаде, абаде, хьо вуьйцуш волу ялсаманам хаьа суна, со абаде, дӀахӀотто, хьо мича вуьйцуш гайта? Мубара. Хьо вуьйцуш волу ялсаман муха хир ю хаьа суна. Дийца. Со цхьа проблема ларо. Цхьа дега, чохь болчаьрга дӀа ца дийца, пе ма хило. Дийца. В Сахихе Аль-Бухари со слов Анаса, да будет доволен им Аллах, сообщается, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Если черноокая посмотрит из рая на обитателей этого мира, то её свет озарит расстояние между Востоком и Западом, а её головной убор лучше, чем этот мир и то, что находится в нём». Также сообщается, что верующий увидит белизну её голени через 70 одеяний и увидит своё лицо в отражении на её щёках. Он будет обнимать её на протяжении 40 лет, не ощущая времени и не уставая. Они будут любящими и равными по возрасту. Их занятием в раю будет рассечение девственной плёвы на берегах райских рек. Это их развлечение, которым они будут заниматься. ТӀаккха хӀун дара цигахь? Нохчи, собар дела, нохчи мотт даккха хьайна, их занятием, развлечением будем, рассечение девственной плёвы. Хьан дега охьахиъна, хьан доьзалиг, хьан йиш йолча, аша дуьйцур йолуш ялсамани, реза вуй? Со ялсаманин реза вуй боху. Хьайн дега-ненга дӀайийца доьналла дуй вайгахь? Ас хӀун дан йийцу и сайн дега-ненга хӀун? Ай, хӀун ялсамани ю, хьайн дега-ненга йийца йиш йоцуш, хӀун боьрша йоцуш ялсамани ю, со тӀаьхьа. Хьажа, тӀаккха хӀинца хьо хӀинца верза. Ца хьожу со, ца хьожу со, ас хьоьга хаттар деш, со цхьана. Собар де, вистхилийта, собар де, вистхилийта, ма вадийта, собар де. Вистхилий со. ХӀинца хьо велча, муха кхетта дийца, хьо муха кхетта, Абу-Бакр? Со муха кхетта, со муха, со дукха дика кхетта. ТӀаккха аша хьан дийцарехь, цхьа ялсамани, жоьжахати я яц хьо дуьненахь, муха ваьхчи, хьайн къаьркъанаш меш, хьайн сакъоьруш хьо ваьхчи, тӀаккха хьо со иза боьрша йоцу ялсамани воьдуш вац. Мега тӀаккха хьо жоьжахати вара веза вуй? Сайн вай дайша царна цига воьдуш ву. Собар де, Дела, собар де. Оцу стаг коьрта чохь либо оргией заняться групповухой, Ӏарбо ялсамани чу веш ву, бордель чу. Либо алкаш хила езаш ю, цунна хаа ца хаьа, нормальный нохча кӀант хила лой хьо гӀиллакх долуш. Обязательно, короче, я групповой бордель чу веш ву Ӏарбо, я либо алкаш хила езаш ю, короче. Нохчи хила лой цунна хаа ца хаьа. Хьадийцийта цунга шен ца гӀо, кӀант ца гӀо, хьагайтийта цунга, нахана хазийта, баккхийчаьрга ладогӀийта, хӀара молодёжь, мел придуркаш ю. ДӀахазийта. ХӀинца шу динехь дуьсуш, цхьа кепара ахь хӀинца дуьне муха баьхчи. Цхьа дин дац, хьо нохчи ду маьрша. ЛадугӀу тӀаккха, хьо маьрша нохчи ву. Нохчи ву маьрша тӀаккха. Хьан цель вуй по жизни? Цель вуй боху, хӀун ду? Хьан цель вуй, иштта хьайна веллачул тӀаьхьа хӀун ду, хӀун хир ду аьлла хеташ ву, хьай. Валла велла хӀун хир ду? Дуьненахь со вехаш вуй, целла со ваха юкъ, нахаца яхь йолуш, Нахала оьшуш а воцуш, тӀаьхьенан ойла а еш. Иштта ойла шу со. Дера вац, хьо мер чу дӀа а хӀоьттина, голах, Аллах, тхуна хӀун яа динарг, тхуна цхьа паччахь ваийта, цхьа справедливый, тхо спасать дийр долуш бохуш. И ю кху цель. ЦӀа-цӀа дрон дан цель хилий хьан цӀа-цӀа? Ядерный, атомный бомба ян цель хилий хьан цӀа-цӀа? Цхьа самолёт спроектировать дан цель хилий хьан нохчийн, чеченский нахаца яхь йолуш? Ракета космосе яхийта цель хилий хьан цӀа-цӀа? Железный купол ян цель хилий хьан цӀа-цӀа? Кхана махка а баьхкина, гӀазкхи хуьлу, хьан хуьлу, юха ворхӀалгӀачу векехь санна вайн бомбанаш тӀетоьхначу хенахь, и бомбанаш вай бераш, вай зударий, вай къанбелла нах кӀелхьарбалур болуш. ЦӀа цель хилий хьан иштта? Муха юха Аллахьас ваьзна дӀаяьлла. Хилла дера, хьан цель, хьан цель хӀун ю, а? Хьуьлу хӀара ша дерг дуьсур долуш ду, хӀара валавелла, сиха ялсаманехь хеза бохуш, и Ӏарбо туьйранаш дац, уьш дуьйцуш, уьш Ӏамош, и ю хьан цель. Но дукха оцу туьйранаш чохь дерг бакъ дац, уьш просто туьйранаш ду аьлча. Ахьа тӀаккха суна цхьа кхин туьйра ло боху. ХӀан, хӀан. Ас хьуна кхин туьйра ца ло. Ас хьоьга боьрша хили, таг хили, къонах хили, цхьа нахаца яхь йолуш къам хилийта вай, нах хилийта вай, дӀахӀиттийта шишан тӀера хьалагӀойтан боху. Ас ца вало хьуна кхин цхьа а туьйра дала. Нагахь санна хьо туьйра ца хилча, мегаш вац и хьо лийр волуш вуй, хӀаъ, туьйра далахь суна мегаш ду-кх аьлла. Хьан бакъо ю ахьа, цхьаммо цигара, короче, нуьцкъала ваьлла боьрша ву гӀертар вац, цхьа нуьцкъала ваьлла къонах ву гӀертар вац, я ваъ вац цхьанна. Бусулба хилча, ахьа дийцарехь борша воцчуй, короче, Абу-Бакр, Абу-Бакр, хьан цель эца орги кхача ю-кх, юй? Орги кхача цель яц, са ялсамане кхача цель ю. Ну, и яккхий орги ю-кх цигахь, цига кхача цель ю-кх. Хьо цигахь дерг хууш ву. Не, цо хьан ма бахи, хӀун ю цигахь? Къуръан чохь, суннат я бусалба дине хьадуьйцуш ду-кх цигахь, и ду бохуш. ТӀаккха хӀинца. Ду-кх. Цига кхача гӀерташ вац, вац? Ялсамане кхача, со уггаре тахана. Со ваха, ас Далла деш долу Ӏибадат, со ялсамане кхача кхочур вац те бохуш деш ду. ХӀаъ, хьайн доьзалхо кхана бахка а баьхкина, хьан йоӀ юй хьан? ЙоӀ, мича хир йоӀ? Зуда яьллина вац йоӀ? Вац. Масала, зуда яьллина йоӀ, нах дуьнен чу хӀинца, хьуна дуьхьал а, хьуна гора а бу-кх шо, цхьа мажошина хьалане мекхаш дӀа а хьаькхна, цхьа шорта хача елеш ю-кх, цхьа аша ма чӀогӀа къонах вале, ма чӀогӀа ийман долуш вуй бохуш, массара вийца а вуьйцуш. Цхьа йоӀ болуш. ХӀинца абсолютно иштта хьо санна дац кхана шен орги даккхий накхош долу гураш царна ойла еш ву-кх иза хьо санна. Кхана бахка а баьхкина, гӀазкхиш, Ӏарбош шен йоӀ изнасиловать йийр юй. Короче, цара цунна тӀехь къаьхьа де дийр. Вообще бала боций, хьан, са а ца гатдо, хьан оцу. Асай. Хьан яц, йоӀ йолуш хир ма вай, хьуна гон дац цхьа вовш. Цо тӀехула дӀаювна цунна, шен йоӀа тӀехула дӀаювна, шен кӀанта тӀехула дӀавуна цунна. Короче, полностью бераш хьа а дайтина, ша, короче, бордель чу дӀавоьдуш ву иза. ТӀаккха хӀокху буьйш болу тӀаьхьенан ойла хьан йо царна, хьан хӀун дӀало? Ӏарбо цхьа битхьажо, цхьа бӀаьрг таьӀна, цхьа хьуьлу шайхашна буьту вай уьш? Пхьармат. ХӀа. Пхьармат боху соьга хаьттича, хӀинца цхьа адам оьзда доцу къамел деш делахь, хьан соьга хаьттича пхьармат беш хуьлий? Ну, цхьацца болчара пхьармат олу цунах, бан цӀармат барий. Ну, пхьармат буьйш хуьлу-кх тӀаккха. Хьан получается, хьан хӀинца название? Сан цӀе пхьармат яц, сан цӀе пхьармат ю. Ну, соьга хаьттича, цхьа оьзда воцу адам санна хуьлу-кх. Хьуна истори хаьий? Истори ца хаьа хьуна, ца хаьий? Хьан коьртачохь хӀума доцу те, хьуна ца хуу де цхьа а хӀума, цундела хуьлу. ТӀаккха хьажа, нохчаллича ма хьан истори, хьан къам Ӏамаде, хьан дайша, хьан дедайша хьанах тешаш хила, хьажа цара хӀун дуьйцу, хьажа цхьа кхин эца езаш, да хуур ду. Хьан тӀе муха дийна дийцан цунна, бусулба ди вайн, тӀе муха дийна дийцан цунна, пхьармат. Сабар ден цхьа хӀума хатта, тӀаккха дуьйцу хьуна аса, цхьа хӀума хаттийтан цӀа соьга. ТӀаккха нохчалла юьйцуш хилча, нохчийн Ӏадаташкахьа дас, девашас, дедас, хьайн тайпо, хьайн тайпа юьхьӀаьржа хӀитта, хьайн тайпа халча хӀитта, нахана гергахь юьхьӀаьржа хӀитта, бакъо йолуш вуй хьо, я нийса дуй нохчийн Ӏадаташкахь? Нохчийн Ӏадаташ дан а дац, нохчийн Ӏедал ду. Нохчий Ӏедал хилийта тӀаккха. Нохчий кодекс еш яц цаьрца. А? Нохчий кодекс еш яц цаьрца. Ас кодекс ца юьйцу, ас хьоьга бохург цхьа именно цхьа вопрос ду хьайна, и ду или дац аьлла. А, нохчий Ӏедал лаьцна хоьттуш ву хьо, нохчий Ӏедал лаьцна хоьттуш ма ву, цундела нохчий кодекс еш яц цаьрца боху ас хьоьга. А муха ца юьйцу хьо соьга хоьттуш хилча оцунах лаьцна? Магийта, еш ас. Нохчий кодексехь, нохчий Ӏедалехь хӀун ду ца боху ахь соьга? Бах. Ткъа цундела хоьттуш ма вуй со хьоьга, а еш ю цаьрца? Соьга хаьттича, ас еш ю, соьга хаьттича, ас йина рассуждение хьа, цхьана кепара со сайн дай, сайн тайпа юкъара хӀиттош валахьа, со нохчалла ма суьйцур яц, элементарно борш воцуш волу шух шен тайпа юкъара хӀиттош волу таг. Соьга хаьттича иштта ду, хьоьга хаьттича ду иштта. За Россию долу. А еш ю, ца еш ю, бара сан хьоьга. Еш ю боху. А еш ю, ца еш? Еш ю. Еш ю, еш ю. Аш шеко яц хьуна, кӀант шен тайпа-тукхам юкъара хӀиттош валахь, ледар волуш ву де? Вот, а хьо хьайн тайпа, хьайн дайхой юкъара хӀиттош ма ву. ХӀун дина ял? ХӀун дина ял? Ва хьуна реза буй уьш? Иштта ду дина, бакъдерг дӀааьлла аьлли? Бусалба дин ду аьлла, короче, йижарий дало ма гуш, кегий бераш дало ма гуш. Ас лелош болу некъ бакъдерг дӀаалар ду. Бакъдерг дӀааьлча, тайпа-тукхам юкъара хӀоттар ду. Маза дийцахь ду. Хьо мел бакъдерг дуьйцуш валахь, хьо мел харцдерг дуьйцуш валахь, хьо дуьненахь кхин хӀума ца йоцуш, ша дерриг бакъдерг хьо дуьйцуш валахь, ну, царна, уьш хьо бахьана юкъара хӀуттуш бу. Хьанна хьалха юкъара хӀуттуш бу? Нахана хьалха, шайн лу, шайн бойш. Нахана хьалха. Хьо иштта аьлча, шуна дукха дика ма ай, дӀадерзо. Нах болчу нахана хьалха бакъдерг дуьйцуш шайн кӀант аьлла, цхьа а тайпа ша тайпа ду бохуш долу тайпа юкъара хӀуттур дац цо? Сатуев Муслим, хьо вуй? Юкъара дӀадуьйцург хезаш вуй хьо? Нахана бакъдерг дуьйцуш ву аьлла, шайн кӀанта, шайн тайпа дуй, цхьа а тайпа цӀа шайн нах болу наха юкъара хӀуттур дац цо. Нах болчу нахана моьттар долчун хьалха, тхан тайпана тӀехула дӀахила дезаш ду, хӀунда аьлча со цхьа а юкъарчунаш лелош вац, со бакъдерг дуьйцуш ву. Со вайна иштта, со вайна иштта биг буй, ма бар олуш там бац, цхьа иштта хаза обёртка тӀехула фантик доьллина хьабеана болу. ХӀара бусалба дин ду шуна аьлла, 30 шо хьалха. Иштта хьа а бестина цунах, йо, хьожа дӀагойтуш ву къоман. Цунна дӀахаийта цунна деанарг хӀун ду. И дина аьлла, со сайн тайпа юкъара хӀоттуш вац, со цхьа а юкъара хӀоттуш вац. О, де, уьш ам, хьуна ца хетахь, уьш хӀитташ ам бу, кавр денна. Хьавега, цхьа ши дош аьлла, тиша Абу-Бакр. Тайпа шайн проблема ю, уьш бала. СуьгӀа тӀаккха бо, на бо, на, хьо бахьана хуьлуш ма бац уьш? Бац уьш. Со бахьана хуьлуш, со дина уьш юкъара хӀотта, ала? Ва тахана уьш дина, соьга хаьттича, хьо сай валахьара, алхьамдулиллахӀ, дика ду со воцуш. ХӀа, хӀа, аса ахь хӀун дийр дара ца боху, хьо-м тӀехула дӀавохьун хӀун моьттий, ца моьттий, хьуна хетарг. Аса хӀун дина боху аса уьш юкъара хӀотта? Хьан дийца уьш? Ва Дела, кхин хӀун дан дезаш ду? Кхин хӀун дан де, кхин хӀун дан валлар хьо? Кхин мича, хьо царна, хьо цхьана кхин хӀун дан валлар ца боху аса, кхин хӀун дан дезаш ду ца боху, хӀун дина аса боху, уьш тардина, нохчи Ӏедалехь, тайпа юкъара хӀуттуш, нохчи юкъара хӀуттуш хӀара дина, ала? Хьайн бусалба дин критика, хьайн дехой лелош болу бусалба дин критиковать деш ву хьо. Кхин ма. Сказать нечего, это язычество. Сан дехош лелош, зуькарш деш, хьуьлла. Хьажа устазан мел дӀа а луш лелаш бу сан дайша. Хьо вуй и деш? Со хьан хӀун деш вуй баа? Мел дӀало я устазан, хьажа устазан. Ламаз дина массаза волу. Ца ло. ХӀунда ца ло? Ас хӀун душ бу? ТӀаккха ахь дуьйцуш долу бусалба, хьан бусалба диний, сан тайпи бусалба диний, тайп-тайпана ши бусалба дин дуй хаьий? Со те бусалба динан хӀума бохуш воций хаьий? ТӀаккха, хьайн дехошна, я хьайн дайна, я хьайн дедена, оццинг кӀела бакъо йолуш вац хьуна нохчо. ХӀун оццинг, хьо хӀун дуьйцу, ва накъост? Вау, оццинг луш ву хьо царна, получается. Со царна оццинг луш вац, церан бусалба дин а хуьлуш шайн, хьажа устазан дӀа а луш шайн, сан тайпа ду бохуш, ахь со йоӀар, аса уьш йоӀар дина бохуш болу нах буй. Уьш а хьан бусалба дино гейшалла дӀайойла. Хьан бусалба дино, вообще-то, шу бусалба дин дуй? ХӀокху вай дийна къам йоӀарш. Хьан бусалба дино баха цӀа духийта йоьхна араяьлла, хьан пайхамар вуй хьадисехь, ахьлу сунна вал джамаӀа ма ву вуй? Ахьлу сунна вал джамаӀа вуй? Сунна вал джамаӀа ма хаьа, суна со бусалба ву. Ну, ахьлу сунна вал джамаӀа вуй, суннит, шиит ма вац, ваций? Вацахь, хьан пайхамаро хьадисехь боху хаьа, цӀа духийта йоьхна араяьлла йолу зуда кхахьпа ду. И къобалвина хилча, вай массо а дийна. Эцу хӀуманна бух балбе. Мичахь бух балба, хӀинца цхьа а проблема яц, одна минута, со чекх ма ваьлла. Ткъа и пайхамар, и суннат тӀелаьцна, ас тахана тӀелаьцна долу бусалба дин дуй, аш юьхьӀаьржийтиний хаьий шуна вай дийна къам? Вай массо а дийна къоман наной буй, дийна нохчийн наной, дийна нохчийн йижарий кхахьпаш ду бохуш долу динан къурд аьлла-кх аша. Аьлла. Ткъа хьо цуьнга цхьа тайпа юьхьӀаьржийтар, аша хӀоттийна вай мел волу вара да, вай дийна къам ша долу хӀума юьхьӀаьржа. Шу молодёжь, шу хӀинца тӀейогӀуш йолу поколение, аша. Бусалба динехь. Ткъа хьо цуьнга ала вал кхиъ. Бусалба динехь рассуждать ца деш, нохчийн Ӏедал олу ахь цунах, Ӏедалехь, Хьан хӀун бала бу сан нохчийн Ӏедаллица? Хьо бусалба вуй? Хьо бусалба вуй? Дера ву, Дала мукъ лахь. ТӀаккха хьо вац соьга и хаттар. Соьга кхана ван ве, нохчичо хоттий, ас цунна хьалха жоп лур ду. Хьо дийна къам оскорблять деш волу, дийна къам юьхьӀаьржа хӀоттийна волу, хьо хьа а веана, соьга жоьпанаш де, хьо мила ву? Хьо мила ву тӀаккха бусалба нахе, хьо хӀуманна, хӀара хӀун ду, хӀара хӀуманна, хӀара хӀун ду бохуш, и хӀумаш дала, хьо мила ву тӀаккха? ХӀун бусалбачу наха? Ас хьоьга цӀа-цӀа хӀума аьлли, со хьо мила ву ца хаьа, со цӀа-цӀа хьо волчу веаний? Ва хьо бусалба дин. Хьан уьйтӀа веаний со цӀа-цӀа? Хьо примерно боху, хьо чат рулетки чу вахуй, цхьа бусалба тӀе ма кхаьччина, хьо пайхамар ву, хӀара хӀунда тӀе, хьо пайхамар ву, хьо мила ву и дийца тӀаккха? Маьрша нохчо ву, ни хрена себе, хьо мила ву? Вот, со, хьо маьрша нохчо ву, вуй? Ву, а хьо лай ву бусалба? ХӀа, со Аллахьи лай ву. Со маьрша, со маьрша. Аллахь мила ву, Аллахь ву, хьоьга лер къамел ма ца до, ца дой? Ван ву иштта, Аллахь ву. Аллахьи лай ву боху хьо, Аллахь ву, ван ву, хьажал, Абу Бакр. Хьо со лай ву, дӀаволал, и Дела ма ца олу хьоьга, ца олий? ХӀа-хӀа. Ван ву, кхечу стага ву олу хьоьга, Аллахь ву, и де боху вай, олий. А ван ву, де оцу стага аьлларг до дой? ТӀаккха, хӀинца тӀаккха харц мичахь ду? Харц мичахь ду боху ду, хьо Аллахьи лай ву боху ахь. Хьо Аллахьи лай вац. Хьо Аллахь ву и аьлла, важа аьлла бохуш болу нах буй, церан лай ву. Церан вац. Со маьрша нохчо ву, ас сайн луъург критиковать до. Хьо нохчи дуй? Тхуна кхин хӀун мега хаьа? Тхайн Ӏедал дуй нохчий? И критиковать дан а мега тхуна, представить дой ахь? ТӀаккха, хьо хьайн нохчий Ӏедал критиковать деш валахь, цхьа а шеко йоцуш, хьо нохчо волчуьра волуш ву соьга. Мичара? Хьо вуй юха тӀаккха бусалба стаг и къастуш верг? ХӀа? Хьо вуй тӀаккха юха къастуш верг, бусалба стаг, хьа а веана, о, нохчаш ву, до, хӀу ца до, мила нохчи ву, мила нохчи вац. Вара дай буьйцахь, дай буьйцахь, тӀаккха. Вара даш цхьана поколенино, масийтта шераш хьалха, и динан хӀара-хӀара ду аьлла, реза хила тӀелаьцна дин дуй. Мича меттехь? Мича меттехь дац, алан, бусалба дин Нохчийчохь тӀелаьцна дац. Мича меттехь лаьцна боху ас хьоьга, хьо ма вуй тӀелаьцна боху. Мича меттехь? Хьо ву нохчаш лаьцна бусалба дин тӀе? Хьо бусалба хила вуй дуьнен чу волчу хенахь? Со зикар деш хьаьжи муьрид хир ву-кх. ХӀун деш? Дуьнен чу ваьлча, вало хьаьжи муьрид хир ву аьлла, хадавина дӀахаьдда. А, вуй? ХӀо. Хьаьжи муьрид. Шу ваххабист хилар со, шу дин хьадеанчу хенахь, хӀинца тахана шу долу дац, ахьлу сунна вал джамаӀа хьадеанца ву. Иштта хьадис, суннат, аяташ, хьадис, иштта и хилар со, юха каранит Къуръан дезаш волу, и хилар со, иштта. Хьакхаьчча со, хӀинца нохчи хилла-кх со. ХӀинца нохчи хилла-кх со. Эцу хенахь хӀун яра иза, корта баккха беза приговор йира кхунна, йири? Личный хаттарш деш ву хьо, ас личный хаттарш ма де. Ала атта шу. Личный, тӀаккха тхан бусулба, тхан личный ду-кх, тӀаккха ма де ахьа хаттарш. Шу личный дац дела иза, ни хрена себе, мировой дуй, Аллахьи личный дуй, хьан ни хрена дац личный цигахь. Имам вави эн дӀавалал, ракам гӀотта олу, хьо, вон всё, гӀоьттачарна ваьлла кхехьун. ТӀаккха хьо жималлехь, дуьйцу ма вай, хьаста хеза суна олуш. Хьо цхьана хенахь ламаз деш хила ву бахьа, тӀаккха хьо вара ракам ваьлча. Вара дера, вара дера. ТӀаккха хьо ракам гӀоьттина, хӀара со сужуде гӀоьттина. Ну, иза ду-кх, иза поза ракам олу, рак ву ю хаьий хьуна? Рак юьйцуш ма вац цо. Ну, поза ю-кх, поза олу цунах, верху-зад. Яц. Ракам поза. Яц цо. Сужуд дуьйна. Сужуд просто поклонение, перевод. И поклониться дича хуьлуш йолу. Цунах ракам поза олу. Аллахьан сужуде хӀуттуш ву-кх со тӀаккха. Кхин хӀума ас ца боху, хӀума хьо ву-кх. Харц ву со тӀаккха. Суждат деш. Харц ву дера хьо, Ӏарбо. Улган тӀе а везан. Ойла еш, къобалдеш вац. Ойла еш, къобалдеш вац, вац, намо. Ойла еш? Вац, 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 вац. Мичара хьуна бац? Мичара хьаэца? Вот, гой. А мел вуй хьо ойла еш, къобалдеш? Муьлха мурд вирдехь ву? Хьан хӀун боху со меллаша вирдехь хилча? Это еле-еле. Личный вопрос, окей. Суна хьоьга дийца просто. Это еле-еле. Личный вопрос, да, идеологический, да. Хьо шеко не вахча, да, суна-м ца сехлаьц, эццахь хӀумаш баххалахь суна, хьоьга дийца хӀумаш дукха ду просто. Сунан ат-Тирмизи ду. Сунан ат-Тирмизи ду. Сунан ат-Тирмизи, 2786-й хадис. Передаётся от Абу Мусы, что пророк сказал: «Каждый глаз может совершить прелюбодеяние. Если женщина воспользовалась духами и прошла мимо собрания людей, то она такая-то и такая-то», то есть шлюха. Муснад аль-Баззар, 3033-й. От Абу Мусы передаётся, что пророк сказал: «Любая женщина, которая надушилась, прошла мимо людей, и они почувствовали её запах, считается проституткой». В другой версии прелюбодейкой. Тот же хадис Аль-Мишкат Валиюддин ат-Табризи, хадис 1065-й, Муснад ибн Хумайд, хадис 557-й, Аль-Иман Абу Убайд, страница 93-я. Хьадас тоьшу хьуна, шарх, шарх тоьшу хьуна, Ӏеламнехан толкование тоьшу хьуна. Хадиса. Собар дайша, къобал дой Абу-Бакари хьадис? Къобал до. Цундела хьайн нана дукха дуй? Хьан чохь мел дерг? Хьан чохь мел дерг? Хьан духиш тоьла, хьан чохь мел йолу зударий цӀа духи тохаза цхьа а яц шу чохь. Тхан чохь болу, оха массо а нохчашна чохь мел болу зударий бац, уьш кхахьпанаш ду аьлла къобал дина-кх ахь. ХӀокху битхьажо. Хьайн цхьа зударий хир бу аьлла хӀума дац, оцунах теша а тешна цхьа ялсамане гӀур ву аьлла. Хьайн дийнан къомах мел болу зударий бац, уьш кхахьпанаш ду аьлла, къурд аьлла-кх ахь. Хьарма, хаза. Собар де, Абу-Бакар, собар де, цхьа секунда, цхьа ма яхийша. Абу-Бакар, иза вай Нохчийчохь мел волу духи тухуш волу, духи тухуш мел долу зуда кхахьпа ду-кх, дуй тӀаккха? Дац. И боху, къобал до ца боху? Пайхамаро ма боху и ду. ХӀора зудчунна шен-шен намерение ю. ХӀун яра иза? Намерение яц. Духи тоьхна ара ял боьрша даьлла цунна хьош кхетий, кхахьпа ду боху цо, пайхамаро. Цо цунна шанс а ца елла, ца боху цо, кхин ма то ала цунна, кхахьпа санна ду и ца боху цо. Кхахьпи хӀума дуй ца боху цо. Всё, просто назвал. Просто так духи тоьхна. Ӏеламнаха дуьйцург хьадац те хьуна, шарх хьадац те хьуна, шарх деша хьуна цо хьадисан. И цуьнан бух хӀун бу хаьий хьуна, и тӀаккха просто так духи И цуьнан бух хьо вуй буьйцург, вуй? Не, аса-м тӀаккха, хӀун яра иза, просто так духи тоьхна, кхахьпа долуш ду боху бай. Окху суна хьалха ду-кх цуьнан мел болу бух. Хьожа кхеччарна, хьожа кхеччарна. Стенго, и дӀа ма вайтийша, Дела дика мо. Просто и хаттийтийша цуьнга, и къобал до ша бара цо. ДӀа ма вайтийша. Къобал до ша ма бара цо. ДӀавой, дӀавой. Сан кхаъ баттахь ла а догӀуш, Ӏийча кхетам бара оцунна олуш, муьлш бу ца хаьа, Муслим я Бухари олуш, вообще бац. Пхьармат. Собар де, Абу-Бакар, и къобалдеш дуй ахь? ЛадугӀу, Пхьармат. Я, собар де, Ӏалакъа дуй я дац? А, хӀинца ца до, ца дой? Ас аьллачун тӀехь ву со. Ну, деш ву-кх хӀара хилийта къобал. Муха хилийта, жоп дала стаг вац? Вот хӀара, со ву ца аьлла хьоьца? Со тӀаккха иштта хета хьуна тӀаккха, духе мел тухуш, иштта ду кхуьйра. Хилийта, всё, дина хьовсал, нохчий. Бакъ хета. Хьо со дин нийса дай даций бац. Всё, нормально ду. Вац, вац, цундела хьайн нана, хьайн йижи, хьайн ден-нана, хьайн нен-нана, уьш шадерш кхаьхнарш ду аьлла, къобалдина хӀума хӀун лакхахь. О, битажо, Ӏарбочо. Хьуна хаьа, цхьа а зуда Советский Союз заман дуьйна стагӀа ша духе тӀекхаьчча йолу цхьа зуда вай Нохчийчохь. 99,9% как минимум духе ца туху зуда йоций. Хьуна именно хьайнарг яц, хьан нана сайн нана ю, хьан ден нана сайн ден нана санна ю, къоман мел болу зударий суна сайнаш санна бу ахь цхьа. Уделять хӀора бу иша, сан цхьанний нано ца тоьхна, а хьуьра бисар болу нохчийша тоьхнарг, короче, уьш ам кхаьхнаш ду, чу хӀума дацар бохуш, хьан может иштта ойла хила мега. Со аьлла валлалц ладугӀа, тӀаккха ду, ну, хьоьгала. Дийци вана. ХӀинца ваьлла со. Хьажлани, нохчий хӀума ма дийцалахь, Абу-Бакар, кхин хьо велла дӀавалла. Ваьлла йо, хӀинца цхьа хаттар дала гӀерташ вара со. Ваьлла, ваьлла, хӀинца ваьлла. Пхьармат, хьоьга хаьттича, бусулба динехь ца дуьстича, вуьшта хьан ойланца цӀийне дуьстича, хьайн зуда, хьайн чуьра зуда ревновать ян езаш ву йо? Вац де ревновать вообще, хьуьца цхьа шен уверенный йолуш цхьа кӀалкӀо яц, и вай де, меску цякла вай де, хьуьца бо бесна вай су чо есть моя вай де. Не, сабар де. Вай макай цхьа не бос. Арбаш Ӏедал ду иза. Тха Ӏедал дац де, тхо боьршамаш ю, тхо боьрш дуй хаьа, тхайла боьрш, тхай зудчух кхин цхьа а карийр воций хаьа, тхо тхайх уверенный ду, тешан ду, тхай зударшах тешан ду. Иштта нохчий ду тхо. Абу-Бакар. Сай бетӀер даю, со жоп дела валлалц набац ладугӀа, хаттар дела. Юкъе ца кхиссалуш. Соьга вообще хаттар ма де, ладугӀуш сан. Чому? Дукха дуьйцур ду де со валлалц. Ас иштта дуьйций хаьа хьуна, цундела соьга хаттар ма де, ладогӀа ца лаьа. Дукха ма дийцина, да. Абу-Бакар, хьо хьайн тӀера куьг дӀадаьккхича, хьан цу кхуссур дуй хууш хета хиларх, нах иштта боций хаьа хьуна, хьайн куьг тӀе а диллий Ӏе йогӀу дац, хеташ вуй хьо? Хьайн куьг тӀе а диллий Ӏе бах дац, куьг тӀе а диллий Ӏе бах, и тӀера дӀадалац, хьан цу кхуссур ду бах. А, ду дуй? Ревность делахь ваккхича ю, дӀадолуш дон. Муха бара? Хьайн зудчун ревновать деш вац, а ревновать деш, ас цуьнга вакхавайтичхьана уже тӀаккха берк тӀера боху. Хьажлани, тӀаккха соьга хаьттича, зудчун ревновать деш волу стаг кхечо, цуьнан чукхоьссичий, ду вай, я цуьнан кхиниш хьежчий, я кхечанна цуьнан хаза хьожийчий, цхьа а чот йоцург ду соьга хаьттича. Дуй, шуна иштта, шу иштта реза дуй? Эй, вай, дӀаяьлла, я. Ай, нохчий. Ӏовкъ ду, Ӏовкъ ду, не, зударшка хьеша. Не, аса-м, Не, аса-м, Ӏовкъ ду, хьо боьрша вуй, хьо не, зударшка хьеша. Хьай чаьрга хьежийта лаьа? Хьо ма вита, хьай зударшка хьежийта лаьа? Ца лаьа. ТӀаккха нахана иштта ца лууш хила дезаш дац и? ТӀаккха вот, тӀаккха хӀунда мичара дӀадохуш ду, хьайн зудчуьнга нехан нах хьежар бу аьлла? ХӀунда дохуш ду гӀайгӀа? Хьо битхьаж йо, бусалба нахана юккъехь Ӏаш волу дела. Хьуна хаьа, уьш мел битхьаж йо хӀумаш ю. Уьш нехан марехь ю яций, цхьа къаьстина болчу нехан зударшка хьоьжуш йохкуш, битхьаж йо хӀумаш ю хаьа хьуна, кхетий хьо? Цундела ду хьан коьрта чохь и хӀумаш. Хьо нохчи валаре, хьуна гонах Ӏаш берш нохчи баларе, хьуна дагадогӀур дацара и хӀума. Вай, шу зудчун кхочур ма бу иза. Хьайза хӀун дийр ву вай? Шу вай. Нохчий шу ду хаьа хьуна, Абу-Бакар, ахь бохуш долу хӀума зудчун аьлчи, делчи, шу ду хаьа хьуна нохчий? Ца хаьа хьуна, ца хаьа? Ца хаьа хьуна, ца хаьа? Хаьа, хаьа. Хьажал, хьажа хьо дац, хьайн хӀума тӀаккха гойтур ду хьуна нохчий хьайна хӀун до. Хезаш вуй? Цхьа пример яло мегар ду. Аса цхьа пример яло хьуна. Хьажал. Хьан деда вац, хьан деда вац. Иза тӀе накъост ву, шу чохь хӀума юуш Ӏаш. Даккха. Хьан деда вуй? Хьан деда, хьан дейиш хуьлу, хьан деда йоӀ хилча. Хьан дейиш яц, цунна 6 шо ду, хьан деде накъостий, хьан деде, короче, 50 сов и хьан доьчу ду. Хьан деде дӀахьожу шайн чай молуш Ӏаш ваьчча, хьан а олу, ца йоккху. Хьан йоӀ яийта еза соьга, олу. Оха, собар де, коьртана дика ма ву, накъост ву. А, вай ши ваша ма ву аьлча, а, вай ши ваша бусалба динехь ву. Нохчаллехь иштта суна яло мегаш ду и. Суна нохчи дало иштта, 6 шо дерг яло ма гина суна аьлча, муха хир дара и? Нормально хьуна дара и нохчи йоӀ. Хьажал, ас айса соьга вухуш, ас хӀун дийр дара аьлла хеташ хьо, ас соьга хоттуш хьо валахьа, ас айса дийр дерг олу хьуна, а если ахь хӀун дан деза аьлла, ну, цхьа общем хоттуш валахьа, общем олу. По исламу ала, хьайн дин чуьра ма вала, ара ма вала, хьайн дин чуьра. Хьажал, сан соьга цхьана меттехьа, айса соьга ехча, йоӀ, примерно, йоӀ, сан йоӀ, чуьра йоӀ хилийла и, я сан йиша хилийла и, соьга дуьстича, соьга цхьана меттехьа, сан дино, 6 шо кхаьччул тӀаьхьа, йоӀ обязательно цхьамма хьаехийра аьлла, яла езаш ю аьлла, цхьана меттехь яздина дуй? Пайхамар ву хьоьга лоьхуш. Вай, хезна шуна, баккхий нах. Пайхамар ву соьга лоьхуш. Баккхий нах бац, короче, шайн уьйтӀа а оьхуш, шайга шу зудабераш маре де буьйлабеллачу цецван долуш, короче, да, вай. Да, да. Белла. Не, аса, Абу-Бакр, Абу-Бакр, аса, Абу-Бакр, пайхамар ву соьга лоьхуш дац, Абу-Бакр Сиддикъ ма яха цо. Ах, пайхамар бу вайн, вай тахана деш дина. Не, аса ма де Абу-Бакр Сиддикъ ву хьо, например, хьалоцу, хӀун дийр ду? Вайн тахана бац. Хьо Абу-Бакр Сиддикъ ву тахана, пайхамар веана тахана, вассана. Цо хьан пайхамар масал ма ду, пайхамар масал ду, цо диннарг дан дезаш ма ву. ХӀинца хӀуманна аса ответ ло шуна. Со хӀинца эцу хенахь, эцу хенахь хилча бах а, тӀаккха аса тахана пайхамарш бац аьлча, тахана хьо эцу хенахь валахь бан баеш. Вайна 90-е года, тӀом болчу хенахь, хӀинцалерчуьнга хьаьжча, эцу хенахь. Вай чат йоккхучуьнга дӀайолаелла шуна. Давай, давай, давай. Короче, хьажо, собаде, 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 и хьажо хӀума кӀелхьардаккха, дӀатӀеяккха вай къоман, давай, ладугӀуш. ЦӀандайтал цуьнга. Айтал цуьнга, айтал, собаде, ма я, о, со, тӀеяккхийтал нохчаша. ТӀаккха хьажал, эцу тӀом. Давай, мел боьха хӀума шу нохча хьадийцал, давай. ХӀа, нохчий боьха хӀума шу алач вац, тӀом болчу хенахь. ЛадугӀу яц хьо, сабар ден цкъа аьлла валлаза. ТӀом болчу хенахь нах 90-й год бац, год датировка дагу а чорина, 90-й год бац, хьадийца. 90-й год бац. ХӀума дийца нах яц, шаьш топар завести дац, бага ека йоккхуш, шаьш совца ца совцуш. Лихие 90-е, лихие 90-е. Нах дер яц, хьо кхиийнарг. Хьо кхиийнарг, хьо кхиийна, хьо кхио ма веза кхиийна яра, хьо хир вац тахана иштта. Ты мой герой, ты. Со нах ю яц, хьажа гӀерташка ала ма аьлла, шу мича дахка деза. Пхьармат, ты мой герой, дуй. ЦӀа де аьлла шай, дуй. Хачи айлеш, тӀе Ӏайиттина. Аттам ду, аз переделать дина искусственный интеллект, царна аттам ду дийца. Ай, собадеш, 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 собадеш. Собадеш, собадеш. Хьай камера хьалалате, я гайта. Ахь хьам гойтур хир ю, вер иза, ахь личка со. Собаде, собаде, атам дума бай, аш голос хӀинца дийца. Личка хьай я гайта. Личка хьатван со. Хьаллакхе. Просто камера хьаллакхе. Личка хьаллакхе. Любой, личка хьатван со. Ша хӀара, хӀара, атам ду дуй, атам ду дуй, атам ду дуй, я кхайла яккха, иштта екъа чохь атам ду дуй. Со сайн нохчийчохь вовшах денга ду. Хьайн ненан кийра хьал ду цо? Со сайн ненан кийра чохь ма хилла. Хьо ца ма дойла, иштта Нохчийчуьра арадойла, дуьне доккха ма дуй, дуьне массо мехкахь ду. Тхайн нохчалла держать еш, тхайн нохчалла дӀакхайкхош, дерриг дуьнен чу иштта ду. Мен кийра чу хьалдала дезаш дац, кху цхьа хьенах цу кийрахь хилла аьлла. Вадим Самойлов, а вас? Телеграм чохь обсуждать еза нохчалла. Любой метте еза нохчалла обсуждать. Любой метте. ТикТок чохь массо метте тӀехь а оьш, короче. Хьо цӀаран кӀел мира баьчча, хьо чо дин дуй? Цунна дӀакхуьссуьйтур ю иштта массо метте, хӀора площадке. Абу-Бакр, цхьа ма але, собар де, цхьа ма але, ладогӀа. А хьо устазан мел дӀалуш вац бакъ, бари, хьо Нохчийчохь вала. А и мел дӀа ца ло, со хьожур ву хьуна, хьан юьхь хьагайта. А и мел дӀалуш гойтур ду-кх аса. Мел дӀабала дуьхьал ву ца аьлла хьуна. А, ой, устаз, мел ло со хьожур ву хьуна, хьан юьхь хьагайта, дац. ХӀума эр дара, стаг ахь караван. Шен дагахь дерг ала йиш яц, шен Нохчийчохь вой, со Нохчийчохь ву боху, хиссарчо. Шен дагахь дерг ала йиш йоцу, короче, цӀогӀа тӀехь варе. Устаз, мел ло ца ло, со хьожур ву хьуна, бац. Нохчийчуьра хьан веана, хиссале, кхета йо, хьуьца цхьа шайн цӀе бой цхьа, бохо а боьхна, Ӏаш болу цхьа нах ба, нохчий ба, цара веана хӀара кхиссале. Шен цӀахь волушехь, шен латта тӀехь волушехь, шен коьрта чохь дагахь дерг ала йиш йоцу цӀогӀа тӀехь Ӏаш волу, хӀара вайн герой хила веана, представь. Ас сайн дагахь дерг боху. Ахь ала, цхьа Нохчийчохь ара валле, устазан мел луш вац алий. Ахь устазан мел луш вац алий. А, оцу. Ас цунна против ву ца боху. Уже тиссу шу собар Ӏадуьйцу. Хьайолу, Пхьармат, гире оцу аьлларг. Просто ала, хьо луш вац алий. Ахь ло ца ло, тӀаккха со хьожур ву хьуна. Хьо ши-ши тӀе ца хаьа, аз дуьйцуш баш дац хьуна. Ла ца ду, ас бохучуьнга ладогӀа, ас пока белла бац. А хӀинца дӀадерзо ма гӀерта уже аьлла ваьлла. Пока, пока ца белла бац, жимӀийна лур бу ша бац. Ас цо ло ца ло, ас баккха, со хьожур ву хьуна, дац, нагахь санна цо ша ло ца ло ала, аса. ХӀинца ца хаьа, газет доккхуш къонах чохь. Къонах ву хьо, ас веге балийта. Ас хьоьга болуьйту хьуна, хьан юьхь хьагайта, просто, хьан луш вац алий. Ас мила валахь бац вега, луш вац алий, со Нохчийчохь валахь дац, хьайн багахула долуш, ахь хазийта. Хьол стаг хетар вац суна цхьа да. Цундела бац, хьагайта хьан юьхь. Ахь соьга балийта, хьо къонах ву баккха ас. Покажи. ДӀавала, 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 къонах ву, къонах ву. Дийдоцуш долу хӀумаш дуьйцуш хьо ву, вахьен. Яца, синёти чау, синёти. Ас хьайн цӀа Ӏаш ву хьо Нохчийчохь. Юн, хьайн коьрта чохь дерг, хьайн даг чохь дерг ала маьршо хилийта гӀерташ хӀокху тхайн синош дӀа а луш, хӀокхахь лелаш ма ду тхо, нах. Махка а дой, къома а дой, массо а хӀумана а дой. Хьо санна йолу цӀоган пастнаш ю цу тхан вара дайши латта тӀехь Ӏаш йолу. Шуьга шайн коьрта чохь дерг, хьан Ӏуьрг дӀаюкъа а хьайн пайда боцуш бага. ДӀа Ӏуьрг ахь юкъур ю. Хьо хьайн цу цӀа Ӏаш волу, хьо хьайн даг чохь дерг ала хьуна маршо хилийта гӀерташ хӀокхахь лелаш ма ду тхо. Хьо тӀоптан Ӏаш и цигахь шишан тӀехьа кхета йо, хӀума ала таг йоцуш, юха тхуна кхийсале дӀавеана хьо. Хьо циге хӀунда ван? Салахь, муфти Салахь къобал вой, собар де. Муфти Салахь хьажа. Вой? Вот так шишан тӀехьа вар къобал дой, а нохчи. Хьо хайни? Собар де, собар де, собар де. Хьо шишан хайни? Так шишан, так нохчи шишан тӀехьа вар къобал дой, а нормально. Шен дегӀан дола да, шен багана, шен дегӀана дола да. Шишан тӀехьа вин снимать еш, чеченца посадили на бутылку, а дуьнен тӀехь нахала ваккхар къобал дой, а нормально. Ас къобал до ца до, ас хьоьга олу. Шен багана, шен дегӀана дола ца далуш волу. Так вуй шишан тӀехьа. Чеченца посадили на бутылку, аьлла хӀокху дерриг дуьнен тӀехь нохчи снимать еш, шишан тӀехьа вин нахала ваккхар къобал до, а я ца до? Боьрша вац, хьайн тӀехь ма вон жоп до. Шен лела ца гӀо, ас и тӀехьа. Къобал до ца до аьлча, ваьлла кхо, хӀа, ас къобал до, хӀа, ас къобал ца до. Вот, снимать еш, чеченца посадили на бутылку, а дуьнен тӀехь нахала даккхар къобал деш ву кхо, вуй? Ах, шишан тӀехьа волчо лелориг къобал деш. Хьо цул тӀехь нохчи ву боху. Хьо тхуна цхьа нохчалла дийца веана цул тӀе. Кхин цхьаъ ду, Кхин цхьаъ ду, нохчи снимать еш, чеченец бохуш снимать еш, нохчи шишан тӀе а хаьвина, нахала даккхар къобалдеш ма ву хьо, хьо тхоьга нохчалла вуьйцуш ву. ТӀаккха иза нохчо шишан тӀе хаьа, валлахӀи, хьайн бетӀерг да юкъе, хьан тӀе кхийсса ца йолуьйтуш. ТӀаккха шишан тӀе хаьа, валлахӀи, хӀунда аьлча лёгкий вопрос далийтийша соьга, лёгкий вопрос. Хьан ю, Абу-Бакр, тӀаккха Путин таг вац аьлча, тӀера хаш яккхар и къобал до я? ГӀуллакх дац, Путин таг вац бах. Вот. Всё. Хай! Всё, давай, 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 давай. Кхин цуьнга дан хаттар дац, Пхьаммад, Дела реза хилийла шуна, всё, всё, вели. Выпускайте Кракена. Халиф, где ты? Выпускаем Кракена. Дела, хьавари, де цӀенна а, цунна хаьа, хӀокху наха со вен вита ма туьйту, вистхула. Цунна хаьа ма хаьа, таг йоций, хьан да таг йоций ма хаьа. Да чу то полный рост. Хьо ю. Хеча ю хьо. ХӀара къамел ди, хьо чохь массарна дешна дина къамел ди. Хьо чохь массарна. Денам хӀуш дазар, Халифа, хӀара къамел ди. Денам хууш хила дацар бара сан, мел цӀог таӀийна Ӏаш, короче, саг йоцур ю, цу де, цхьа хьадис да, де цу цхьа. Просто и къамел. Короче. Ӏа цӀахь болчарна хаьа хьуна, хьо хӀун ю. Халиф, полный рост, добро ю хьуна, зелёный ю хьуна, Халиф. Пхьармат, хьо цӀахь болчарна, короче, вийна дӀавоккхур волуш ву. Абу-Бакр, Абу-Бакр, хьажа. Хьа Алла, хьа баде, хьажа. ХӀинца лицо хьагойти, хӀинца собар де, хьажа. Кхаьнца хӀинца лицо хьагойти, кхаьнца дӀа а кхайкхина, оцу метте цӀахь йолу правительство, мила лур ю шуна цунна? Давай, ла. Капрайон обеспечит, 100% капрайон. Хьажа, хьо чохь муьлш бу хаьа. Хьо ракам лаьтташ волу Аллах вац, цунна тӀера дӀаделла ду тхо. Хьан пайхамарна тӀера дӀаделла ду тхо. Хьан Путинна тӀера дӀаделла ду тхо. Цунна лай Рамзанна тӀера дӀаделла ду тхо. Хьо хӀун кхерамаш туьйсуш, дебил? Цунна тӀера дӀаделла ду тхо. Иза тӀе гӀайна гори, снимать веш. Цунна тӀера дӀалур долуш ду тхо, кхетайо? Шайн цӀахь хӀума шайга, хӀума ялур йоций хиъча, Telegram чу йо генна. Давай, болсеца де, давай. А харц мича ву со, а харц мича ву со? Харц мича ву со? Абу Бакр, хьан ончинга дойр ду тхо хӀинца, хьан ончинга дойр. Абу Бакр, Аль-Бураки. Харц мича ву со? Шу шайн хӀокху цӀахь хӀума чекхдеш дерг дӀадахана дуьйцуш ма ду шу. Telegram чу. Шайн дӀакхайкхош дара, Telegram чу ма кхайкхаде. Бусалба дин Telegram чу дӀа ца кхайкхадина шуна. Бусалба дин. Да, тахана леш дийнахь уггаре майра ву бохучун, тӀа изурза майра болуш болу нах шайн синош дӀалуш дӀакхайкхийна шуна бусалба дин. Шу оцу вахьа хевшина де, бу ца дӀакхайкхо гӀерташ ду шу. ХӀара къобалдеш, да? Шишан тӀе хийшуш нах, да? Шадак оцу коьрта, короче. Шадак оцу коьрта, вовшам, короче, шишан тӀе хийш бар дукха шу дин, да? Иштта синош дӀаделла, наверное, шишан тӀе хийш бар. Шен дегӀанна, баганна дола ца долуш волу таг вац цуьнан шишан тӀе. Ахьмад, Ахьмад хьажа, шишан тӀе Ахьмад хьажа, да? Ахьмад хьажа вуьйцург. Шен синош дӀаделла бу. Бусалба дин, Сабар де, сабар де, Ахьмад хьажа, бусалба дин бахьана. Бусалба дин бахьана, шен са дӀаделла волу Ахьмад хьажа вуй оцу юкъа? Ахьмад хьажа ца хилла, вай тахана Нохчийчохь йолу маршо хир яцара. Вот, вот, всё. Бусалба дин бахьана делла ду-кх цо, дуй? Ду. Всё, он нормально. Баркалла. Давай, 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 давай. Сон тӀекхачийта, цо мел ларо ца ло, сон хӀур дон, да. ШолгӀа медаль, шолгӀа медаль яккхар чу вина, вас 2000 жим, та чу вина, медаль загрузить давалис. Дикий волк вистхилийтал цуьнга. Маршал ду, маршал ду, Адам рекорд. Маша. Видите, вам. Пальма, Азам, Амал, искир качал мо цахито. Искир. Де, де, собар лано. Эй, и кӀант ма иза вай, шу ма дац, шен грант йоккхуш вара. Грант йоцург ю хьуна сан. Шу шайн ненан кийра хӀума дац хӀинца бохуш. Там ца затворная пробка. Ахьмад, хьаьжна борша хӀунда ца хилира, дӀакхайкхо, а? Цо санна маршо яккха, борша хӀунда ца хилира, Telegram чохь яккхарш шу борша. Там ду 100 тысяч гӀазкхи эскар тӀе а лечу, короче, борша ду. Маршо, Ахьмад Хьасан, ара дан хӀунда ца кхайкхира, Telegram чохь? Ахьмад Хьасан санна иштта 100 тысяч гӀазкхи эскар хуьлу тхуна гӀалгӀа иштта лардеш дӀагӀоьрта. ТӀаккха хир ду иштта борша. Борша дац шун, цхьа эскар хир дац шун, нах йоцу хӀуманна тӀехь цхьа а ца хӀутту шун. Салам алейкум. В 90-х годах, как мы знаем, существовали ичкерийцы, подавляющее большинство которых провозглашали одно, а делали совершенно другое. Эти христиане, неверующие люди, они все это собаки Аллаха. Но сегодня, когда этот враг, агрессор, оккупант зашёл сюда, я призываю мусульман всей России и вас тоже, дагестанцев, чтобы вы сказали правду, как она есть. Появятся такие, которые будут говорить, это была фальсификация, Кадыров кремлевский. Да если я кремлевский, я горжусь этим. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Будет трудно, но цель, иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасёт нас. Наша конституция — это Коран. Если вы жили в республике, вы должны знать, какую позицию я занимал, когда было шариатское правление вводилось. Я всегда говорил, нельзя этого делать. Я был противником введения шариатского правления. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Тахана цхьана меттехь ца боху, керст латвиъна ву хьуна тӀе. Оцу керстана кӀел саца ца боху хьуна цхьаммо. Нуьцкъах герзаций хьоьгара хьайн мохк, хьайн дин, хьайн мел долу хӀума охьадилла аьлла, чу веана ву и стаг. Хьайна ма-хетта ма ваха, суна ма-хетта ваха. ТӀаккха оцу стагана кӀел сецна, со ахь бохучунна реза ву-кх аьлла, керстан стаг кӀел сацар, и цхьана меттехь догӀуш дац. Ну, когда-то мы начали там воевать за свободу, то есть завоевать свободу, независимость. Ну, не получилось, мы проиграли. Нам долбили, да? Ну, Рамзан долбил нам. Рамзан раньше понял, и он потом понял, он потом понял, я потом понял. Ну ладно, не получается. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Дела гуш ву, со цхьана таханлерчу дийнахь сайн сий духкур долуш вац, со сайн байина кӀентий бу, царна хьалха со тахана велча, царна юьхьӀаьржа ваха йиш йолуш вац, хӀунда аьлча сайн дай мохк боьхна. ТӀаккха Байсангур цӀахь рота ю тхан, хӀара рота оха ратиллина яц Байсангур. Байсангур муха велла вайна хууш ду, цо тӀом муха бина, и санна чекхдовла дезаш кӀентий ду тхо. Хорошо, нагахь санна, хӀокху къомаца хиларна, хӀокху къоман юкъахь со висарна, со Кадыровна тӀеварна, со предатель велахь, ас и предательство тӀелоцу. Всё, чекхдели иза. Цхьа харц вац, Их вшивые души будут погашены, лицемерные сволочи будут Бакъонна тӀетевжина, тӀаккха предатель ву бахахь, ша бакъонна тӀетевжина, ша предатель ву бахахь, ша предатель. Годами нахана цхьа къура а дуьйцу, йо, цхьаммо цхьа пал бича. Мас ма лийгаш хуьлу, дӀа ма хӀуьттуш, а? Иадайн йовсарш, ца гӀета эхь, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн къомах дӀахьедда йолу ен тӀехь е. И вшивые души будут наказаны, бохуш, Тимати, эшар яц хьуна, хӀунда аьлча кхаьпнаш будут маслом бохуш, цхьа хӀума шийцан йолу. И перефразировать йийча, Ӏаш придурок, вахи. Придурок хьо ю. А, бар, я, да, я. ХӀинца хьо Абу-Бакар вуй, хьо цхьа массарна хьо мила хууш догӀу, хьан язбур дац. Мегар ду, давай, давай, давай. 100 процентов. ХӀинца медалями обвесить, давай, давай, душман ваьлла, сразу. Хьаге. Цхьамма дӀакхайкхаде, нохчий чу хьан а волий, ша нохчо ву шаьш, нохчий чу хьан а волий, дӀакхайкхаде, шай бохург дӀакхайкхаде. Собар де, собар де, хьажим, собар де, хьажим, хьажим, собар де, сих ма ло, сих ма ло. Цхьана жекъа йоцу вай цӀахь хир ду шун баьхьа. Мичахь ву Закаев? Ва, ва, Закаев. Закаев, шу са, хьо санна йолу юкъ Закаев. Хьо санна юкъ Закаев. Мичахь ву Закаев? Хьо санна хӀума ю Закаев. Йоу, хьавеа, собар де, Закаев, хьо санна хӀума ю. Абу-Бакар. Ну, зачем порядок есть? Враги, друзья, неважно. Да. Зачем порядок есть? Зачем? Один сказал. Закаев хӀун вуьйцу ахь чохь? Просто я, ладно, Закаев хӀун вуьйцу ахь? ХӀун дуьйцу бах я? А бах я? А, хӀун дуьйцу ахь? А, хӀун дуьйцу бах? Жоп дона сон луш дерг. ХӀинца жима хан яц. Бах, бах. А, дӀакхайкхор ду ма бах я, цхьа жима хан яц, хьалха вуьйцуш ду бах. И шуьниг ву, и шуьниг ву, и Закаев шуьниг ву. Сайниг вац. Ас хьоьга бохучун цӀа ладугӀу, ахь цхьа жима хан яц, нохчий уьш дӀакхайкхор ду ма бах. Закаев, Закаев, ца бах, хӀума ца бах, хӀума ца бах. Закаев, я къамелехь, вай нохчий хьал хийцалур ду, вай 24 года цӀехь хир ду шуна. Мичахь ву Закаев? ЦӀахь ву? Ву вац, кхавинаг вац, Закаев, Закаев, Иза къамел дош, пустослов ма ду, цхьа къамел ма дац. Хьо хин дерг. Хьоьга Закаев вийца бохуш стаг вац кху чохь. Закаев волчу дӀаван цуьнан дуьйцур ду айса. Кху чохь Закаев вац. Закаев дуьйцург ду бах, ас дуьйцург. И цо дийцуш дийца цуьнга, дийца боху, цуьнга дийца боху, дӀаван. Цуьнга дийцур ду-кх. Ма вийца. Хьажа, Лёха, 4:24 хатта цуьнга, Лёха. 4:24 хатта цуьнга, Лёха. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Путино вай дайча, нана вай дийна къам нах байъиний? Ца байъина. Путин вариш бахкийтинарг варий? Путин, а? 99-й год. Каталог дӀайойна Путин вац? Хьуна ду, дика хууш вуй? Вай хьо дерг дуьне. Путин вай прямой эфир чохь ша. Путин вай прямой эфире ша подписать дина юкъа каталог. Контртеррористическая операция, всё, ша нохчочу чу бомбанаш я. Милуй, Путин вай дина хӀу до? ХӀу до? Нохчий хӀу деш бара? Нохчий цхьа барт хуьлу, цхьа хӀума дечу метте нохчий хӀу деш бара? Нохчий бехк болуш, нохчий байъина, да? А, бара ден цхьа бохучун ладугӀу, нохчий тӀаккха цхьа барт хуьлуш, дуьхьал хуьлучу метте нохчий хӀу деш бара? Нохчий, йо, ша веггиг лаваккхийш вара. Нохчий хӀу деш бара, ма ца, ой, нохчий байъинаш. И нохчий байъинаш Путин вуй боху. Ца бала бац, мел вала. Ва, красавчик. Ой, нохчий дин, ах, почти что дайан вол, сак красавчик. Дайан хилийта тӀаккха. ТӀаккха хьо дан. Хьо цунца ял, хьо цунца ял, хьо тхан нохчий къоман мостагӀа ю хьо тӀаккха, Путин царна ю. Ахь цуьнан дуьхьал хӀу дина, ахь хӀу дина? ТӀаккха хьайн цӀа ган ца дойуш, дӀаяла, дӀаяла. Ахь хӀу зе дина цуьнан, ала? А? Хьо чохь екар хуьлу цуьнан, цуьнан хьо вайза, хьо мила ву хаьа цуьнан? Хьоьца бала бу цуьнан. А? Ахь хӀу зе дина? Хьо цхьа бен яц, хьо дӀадуьйцучух кхетий, хьо цхьа бен яц кху чохь екаш. Хьо тхайн махкара дайа а дайан, тхайн махкара арадеана ду, хьийза а дина. Хьо арахь ду. Хьо тӀевахийна, гӀазкхи эскараний Путинан тӀехьа лечкъо кхийсалуьйтуш ю. Ара яьлла, хьо хьайо, оцу бакъ ара тоьхна оцу мирах и кхача юзуьйтур ю хьоьга. Мегаш дуй? Ай, нохчичо, хьо чеккхийра оцу. Ела ма ела, паш бу хьо ма ела. Ара яьлла чур вообще, ты та еху чур. Давай, давай. Давай, давай, давай. Пошёл отсюда. Сиди ровно на бутылке. Хьо, хьайн нохчичо, хьо ма чекхде доций гӀуш, хьайн 300 евро бахьана, едди хьо. Иштта хӀума ду и. И байракх хьан хӀинца, хьо махкахь дон, и проблема ю бохуш дон, и насаждать еш, нах цхьаьна догане а баьхна. Короче, цу нах вай декъеш бу. И дон, де дон, дуй боху, мо къаран дан дон, хӀара ФСБ вара. Тахана дон, и стаг дон, ФСБ агент дон, спискаш тӀехь ву. 91, цхьалха шарахь. Халиф, кхин керла тема ю, и нагӀо дӀадавити, керла тема ю, Халиф, оцу цхьа видео яйтина хьуна. Хьармат, и керла версия ю-кх Ӏайшах лаьцна, иза, Мухьаммад Зиядели жиро хилла баккха дац, марехь хилла хьалха. Йилла халиф видео тӀехь рейтин. И вайзачунара Ӏелимтан керла версия. ТӀаккха хӀинца и ахь гайчи хӀинца хӀунийс да хӀугал даккха. Собар де, собар де, Абу Бакр, собар де, Абу Бакр. Собар де. Иши яс хӀун кхучура ар кхосса иши. ДӀаяьлла хьо ека ца еш. Халиф, вот, хьайн яйтин видео йилла. Сама Аиша утверждала о том, что ей было 7 лет, когда она вышла за его светлость посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва алихи ва саллям. Но достоверная версия заключается в том, что ей было от 22 до 25 лет. 22-25 лет примерно было ей, когда она вышла замуж за его светлость посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва алихи ва саллям. А по поводу того, была ли она замужем до посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, также она сама утверждает о том, что она никогда замужем до посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва алихи ва саллям, была. Но исторические свидетельства доказывают обратное. Имеются тексты, исторические тексты, которые свидетельствуют о том, что она до посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва алихи ва саллям, была замужем. ХӀара хӀун ду хӀинца? ХӀара хӀун ду, Пхьармат? Да ты печатывай, да я сделаю, вот так вот. Путин вац хьуна чемпион. Аллахе лай вуша ба. И на Аллаха найдём управу бя Путину гинита хаккантан. Бичва, вот, на Аллаха найдём управу бя Путин. Красавчик, вуша бо. И дарх суна дага оцу защищать. Вот свой Пхьармат. Бусулба вуйти, хаьий, бусулба вуй, керста вуй, на вот. Нохчийн байракх вар, Путин хӀума ваьш ма вац. Тенго, видимо. Ша эша Аллахе дӀаболуш бу бара Путин. ТӀус, тӀус яхъе, бай, бай. Медаль хьаэца вари, хьийза ма ве, кӀант. И тахана Ӏайша хьалха маре хилла ю-кх, и даккха, Пхьармат. Церан цо хӀокху хьадуьйцург бакъ ду. ХӀара керла версия тахана карийна-кх суна, дац хилли ма хьалха ворхӀ маре. Астагфируллахал азим, астагфируллахал азим, астагфируллахал азим. Оппонент, оппонент. Путинс дӀабаьшале дац, нохчаш дӀабаьша уже. Просто Собар де, дика ву, собар де. Собар де, вис хуьлуш верг вац, минут 10 назад. И оппонент мича вахара? Убежал, убежал. Отец молодого верблюда. Вы его выкинули или он сам ушёл? Нет, он сам ушёл. Маршал ду, маршал. Маршал. МК хьакъ даккхий кӀуьйшдеш мел лийр маьццунца. ГӀуьлла вай, гӀуьлла, хьаша веанера вайга. Алла и дуьхьа, духе тухуш, ша ерг нохчийчо, ца яздинела, ша ерг духе тухуш, дерг и тӀелеси цо. Путин эл цӀена тӀе го дуьнен тӀехь вац аьлла, и чӀагӀ чӀагӀ ди цо, дац. Хач яккхар нормально ду, или шише тӀе нормально ду, или, короче, яккхар веанера. Ас уже шолгӀа буьйса ю хьан чу оьхуш, кхана вогӀу кхин го. Кхана уже медаль, кхана уже медаль хьалур ю цунна срочно. И мел дӀалуш вац ша ала, чӀогӀа реза вац со цунна, дац, и ала хьара тӀам жима ду. Исправиться дира цо йо резко, дац? Уже шен хӀун дийр ду хаа ма хаьа цунна, дац. И халхаволуш верг стаг вац аьлла гиний хьуна? Цхьа хьаван веша, Панерина, локху минутке хьалавогӀуьйтуш, лакха ма вогӀуьйтуш, халха а вогӀуш, лелор ву. Ахь кхана ас хайтта дона аьлча, эццахь ховцалира цуьнан, ойла лаьцна резко. Ара а иккхина, юха чу ваьлча, чу халса. Юха бара цо. Ша хӀума а ца баха. ДӀалуш, дӀалуш къобал беш ву ша, баха. ХӀун дийцина хир цо. Оццул гӀелдина нохчийн къам долуш я. По его теме. Вистхило дика. Ибрахим, хьо вуй вистхуьлуш вай? Вистхуьлу. Сийсар, СМ, Сийсар, с какого года ву элира цо? Здесь дело, дӀакхоьссича, в любом случае, да, 90-е годашкара, хӀара ву-кх, 98-й вала. Элира те, иштта, 98-й элира те, иштта. 8-й бари те, 97-й, 97-й элира, 98-й элира, иштта элира цо. Представь, вот оццул хан яьлла. Цо дуьйцу дерг. Цхьа, вообще он не знает ничего. Цо-м ала элира дуьххьара Сийсар чу волуш, ша ламаз, мархи кхобуш ву, и всё. Ну, явно, шен цхьа мидал Ша дагахь. Просто, кто хьан къарвер варте. И пхьарма. Шен кхин никъ ца дӀавина. Альберт, вистхилийта, Альберт. Салат ваша. Так, цун цхьа жоп дала мега? Хьан веана ас цуьнга цхьа хӀума ала мега? Хаттар ладугӀуш ву хьуна. Мича ву, мича ву? ЛадугӀу. Тхьон бу а ву. Хеш ву я? Шеде море аьлла. Хьажал, Абу-Бакар. Хьан ладугӀуш вала. Ахьа хьайн дагахь пхьармат къарва, цӀена нохчийн къам къарда араваьлча санна, жимал ю хьоьгахь, и гуш ю тхуна. Тхо лазийна ду, чочнаш еттелла, пуланаш, ша мел йолу и фосфорш, иглачи, ни иглаш, дуьнен тӀехь запрет мел йина долу герз чу тоьхна, оцу кӀур юккъара дийна дисина, Дала дийна нах. ТӀаккха догӀна и пхьармат къарва гӀерташ, и вай нохчийн къам къарда гӀерташ, хӀара дуьне ду. Саудовский Аравехь болу нах буй шайх, майхаш, султанаш, бехаш, даши, алмаш, буьза болу, долларш шай дерш. Путинах ца беш хьуна. Кадыров Рамзанах беш хьуна. Церан долу хьал в десятикратном размере шай хьал долуш нах бу хьуна доя. Церан дуьне ду хьалоккхуш. ТӀаккха дӀа хуьлу Путин ву иштта цхьа шакал санна, гиена санна, цаьрца гергарло лелош, юха вай нохчийн къоман юкъахь хӀун ду хьоьжуш, вай гӀиллакх, эхь, бехк ша ерг дӀайоккхуш, халлакин. Кхетий? Пхьармат къарлур вац цхьана дерриге. Юхавала, атта. Цуле дика ладогӀа, хьайн пайденна дерг хьаэца. Цо нисниг бахьана, халифас бахьана, хӀокху чохь мел волчо бахьана. Кхетий? Вайн цхьа ам дай. Уже ма дисина вай. ТӀе таьӀӀана шайна ахчанаш дохуш, миллиардаш дохуш, Ӏаш бу Путина. Нохчийн къам хьо папуаш, хьул, просто Африке папуасы стаяш дӀайолуш оццул шайна ахча хилчахьана. Иштта хьал ду хӀокху дуьнен чохь дерг. Хьо дуьнен чу хьажа, хьо къоме, ораме ма хьежа. Хьоьгахь хьайн орам балахь, хьо нохчи валахь, хьайн ораме хьо санна волу къонахош, боьрша хӀумаш, берзалош юккъехь чекхвала. Кхин хьоьга хӀумма ма ца бан. Гой хьуна, Делахь, суна хӀун гучудер дара те бохуш. ХӀара дуьненан Ӏилма ду хӀара, дуьненан Ӏилма. Дуьненан Ӏилма довза дезаш ду. Дела реза хуьлда, со ваьлла хьуна. Хьажал, Сайд-Дог ойла эр ду ас хьоьга. Соьга хаьттича, шу целла соьга хаьттича, шу шайтӀане йолла целла йолуш нах хета суна шу. ХӀунда аьлча шайтӀане, бусулба стаг шеко вац целла йолуш ду шайтӀа. Иза, со, примерно, бусулба стаг ву, со Собар де. Дика ма ве. Чекхвала хьайн предложеница. Хезаш вац хьуна? Хезий шуна, связь дӀайуьйлуш шуна со. Хезий со? Хезаш шу хьайн, закончить я. Дика ву, хьо вари хатта делла. Сан кхетам чохь, со бусулба волуш, сан да-нана. Цхьа жимма кхеташ хилла ала гӀертара со хьуна. Хьажал, ахь къийсам ма бе боху ас хьоьга. Къийса ма ло. Бакъдерг хьан гучудаьккхича, цунах пайда эца хьажа боху ас хьоьга. Кхин хӀума ца боху. Хьажал. ХӀинца Халифас эр ду хьуна хьоьга, дагге жоп хӀума. Ас хӀинца цхьа дог къахеташ. Хьажа, нохчийн къомехь ду къа. Хьажа, вай нохчийн къомехь вайгахь къинхетам бу. Вай и мостагӀа, дӀавина мостагӀа вуй, и дӀа а ваккхий, вуза а вай, жижигал а даьа, кӀайчу метта вахьа а вижа вай, Ӏуьйранна и дӀа а ваьлла хир ву кхара, ма аьллина, 2 сахьт даьлча, шен говр догӀун дӀа а южий, цунна тӀаьхьахӀоттуш хилла и вен, шен да вина мостагӀа. Иштта гӀиллакхаш долуш хилла бу вайн дай. И шадерг дойуш ду вайн юкъахь, дӀадоккхуш ду. Къинхетам дӀабаккха гӀерташ, хӀинца болх беш бу. Собар гӀерташ. Вай нохчий ду, вай собар дохалур дац цхьана деге, вай сихлур дац. Я къинхетам бац, я собар дац. Цара моментально, хьо бусулба вац, всё, хьан корта баккха беза, вай лоьху. Или шишан тӀе вахьа, или же шайн луург доккху цара. Хьажал, хьо тахана и баха, сих ма ло. Шу бусулба дац хӀинца. Шу корта баккха гӀерташ мила ву? Хьо корта баккха интерес йолуш, шу корта баккха гӀерташ мила ву? Собар де, хьо ма вац бусулба. Хьо суна хаза ма ца хеза. Аса хьо ма вац, хӀинца иблис дуьйцу, шайтӀа дуьйцуш вара хьо. ШайтӀа гина хьуна, мичахь бу? Мичахь бу, хӀун бара? ШайтӀа гина хьуна, гиний шайтӀа, связь а ву. ШайтӀа га ца гина суна, шайтӀа. Мичахь ду? Гуш ма дац. Мичахь ду? О, тагана тӀаьхьахӀоьттина шайтӀа ду. ВатӀа мичахь суна уллехь, муьлхачу агӀор, мичахь ду, мичахь? Суна хӀун агӀор, аса хьуна уллехь долчун связь а ву, суна уллехь цхьа хӀума связь а ву. Хьо мичара хаьа? Хьо мичара хаьа? Со жоьжахате ваха ца луш. Аса хьуна мичара хаьа, хьайна уллехь шайтӀа ду, мичара хаьа? Хьо хьоьга дистхилий, хьоьга дистхилий. Хьоьга цхьа вистхилий тӀаккха, хӀинца ахь лелочу новкъахь, хьоьга хьан Собар де, собар де, хьо дахана туьйранаш дуьйцу, хьо чохь бӀаьрпаг ма ву, хьо бераш ма ву. Хьоьга шайтӀа дистхилий цхьа. Ца хилла тӀаккха, ца хилла. Кху чу ветти цунна хаьа, гине, босс. ШайтӀа ду аьлла, примерно. Асал чуьй бос гиний хьуна, цхьа хьан бӀаьргаш гиний хьуна? Ца гина, ца гина. ХӀунда хьан гина хезна доцуш долу хӀума хьуна эхь ца хета хьуна дийца? ТӀаккха хьажал. Суна гина, собар де, суна шайтӀа гина хаза хеза, цо нах бусалба дин чу баккхабарца шен цель ю бара. Бара. ТӀаккха хьуна гинарг бусалба дин ду. Вообще, шайтӀо бара соьга, нах бусалба дин чу баккха лаьа шен бара. 100% веру нохчи, бусалбаниг ду хьуна гинарг, бусалбаниг гина хьуна, 100%. Получается так. А хӀун разница ю, бусалба дуй, керста дуй, шайтӀа ду-кх? Ну, бусалба цхьацца ду шайтӀа, вукхо ца лу, вукхунна нисо ца лу. И мичара хаьа хьуна, шен Собар де. Цо ша массо шайтӀанаш ю бара, цо нах бусалба дин чу баккха цель. Бара. Ну, ца кхета, хьо кхечу баттахь шайтӀа тӀаккха, получается. Со ца кхетара хьуна, хьо боху. Путин шайтӀа мила дерг ду те, Путин дерг? Ца хаьа суна, суна хуьйла дац, со, валлахӀи, къайленаш хаьа, со цхьа а вац. Салам маршалла ду шуьга, МТ, со шен даймере бохучуьнга со вистхила мегар дарий? Дени вистхилийта видео. Да, видео гай чу нисуш ду. Дени вистхилийта, салам дин, ма беллаш, салам маршалла ду шуьга. Шен даймере аьлла ваза. Ну, салам маршалла ду хьоьга, массаьрга а кху чохь болчаьрга. ХӀуй вара, Ӏажа са ваша, со бусалба стаг вон, окху чохь иштта бусалба дац аьлла, иза нийса ца хуьлу, бусалбанаш разна нах бу кху чу бовлуш. Во-первых, хӀинца ХӀара окху пхьарматтара антитеррорс дуьйцуш долу хӀуманаш а, окху дуьйцуш долчун реза а воцуш а, и хӀуманаш цо хьадуьйцуш долу, и аят дерг, сурат дерг, цхьа со тӀехкхуьучу агӀор. Уьш, короче, хьежа а хьоьжуш, юха каждый раз а царна тӀехь хӀокхо бохуш дерг иза нисса а луш, цецвуьйлуш, цецваьлча уже дегӀа тӀехь мел болу чо ира а хуьттуш дуьйцуш хаза дацахь а хуьлу иза цхьа зуза догӀий. Иштта хан яьккхина ас, и каждый денна в ожидании, делахь хӀинца хӀокхо бохург, и опровергнуть дан а, хӀокхунна оцунна хӀуманна дуьхьал дало цхьаъ дан а долуш, цхьаъ чувер вацара техьа бохуш, в ожидании хӀокху меттиге чохь хьоьжуш, ладугӀуш Ӏаш ву-кх со, дац хӀинций цхьа чу а ваьлла, и конкретно, короче, цара и антитеррорс бохуш дерг, иза даьккхина, хӀинца сайн даг тӀехь йолу, короче, и груз яц, иза цхьаммо ван а веана, и дӀайоккхур яцара техьа бохуш. Иштта хьал ду-кх соьгахь дерг, иштта нах кху чохь кхин а хир бу аьлла хета суна. Хьуна хӀун аьлла хета цунах лаьцна? Дани хӀинца масийтта таг кхочуш связи ваьлла соьга. Мел волчуний точно, точно ахьа ма баххара, дуьххьара ша и иштта хеташ вара, хӀара хеташ вара, вуьшта хеташ вара, ша дина и хӀума, короче, юха ша и цо бохург бакъ хетта бохуш, иштта муссаре цхьатерра истори ю-кх уьш, короче. Но сан хӀун цель ю, суна сайн уггаре боху дуьненахь боккха бохам ма суна, бусулба дин сайн шеконе валар, бусулба динах сой ца тешачу валар, и ю-кх суна са уггаре, и мел аша мел боьха и мел аша ирча суна даьккхичи, хӀо новкъа со бусулба волчу дуьнен чу ваьлла, ас цӀа хьалаьций некъ, со хӀо некъа тӀехьа, хӀо дерриг дуьне, кхечу, хӀо дерриг дуьне бусулба дуьне арадаьлчи, хӀо бусулба дин тӀе вала. Сан мечта ю иза, Дала мукъ лахь, оцу хӀуманна тӀехь дӀаваха дог-ойла ю-кх сан. Со, мух далахь мегаш ду хьуна, дуй? Мух далахь. Бусулба дин, и аша мух кепара даьккхичи, со и тӀехь чекхвала реза ву. Цхьа а шеко яц. Дала аьтту бойла, Дала некъ нисбойла шен Демире. Амин. Хаттар дайта. И бакъ дуй, дац, и вообще интерес яц, а просто. Со, хьо, со, хӀокху чохь цхьа дерг цхьа да, цхьа пар дин иштта хӀун дай, иштта хӀун дац, хӀара хӀокхахь нийса дац, нийса дай бах суна, хьо ца хета хьуна, я сой я ца хета хьуна. Цхьаллиг вара, цхьа кепара вай хӀума ца хета суна и дин дийца. ХӀунда аьлча, вай компетенция яц, и ширда компетенция яц. Собар я. Интересно. Это чекхвала хьо, бе, ши дина. Ца дуьйцуш дерг цхьа нийса хета ца, бух лаха хьожу со, и кара ца бо суна. ХӀунда аьлча жуьгти ву хӀинца, жуьгти хьаоьцур ву, иудей. Цо шен дин дац, или как бы национальный дин ду цо. Шен къомах лаьцна ду цунна, церан предкаш, церан, микрофон дӀайиъла, значит, гӀовш ю, гӀовнаш ю. Цунна шен предкашах лаьцна ду, и церан историях лаьцна ду, и церан вождишах лаьцна ду, и церан даймохках лаьцна ду, и, короче. То есть, и просто, и как бы церан хӀумах массо а хӀума касаться деш ду, и тӀаккха и жуьгти атеист валахь, и тешаш вацахь, цо хотя бы на людях иштта цхьа традиция ю, и цхьа ду, и цхьа хӀума ю и бохуш, цо и защищать дича, тӀаккха харц валахь, всё равно цунна и позиции понять можно. То есть шен цхьа национальный хӀума защищать деш ву, пуьчаш балахь. А вот нохчи вуй, цо аьлча суна бен, шу ишинца оцу жуьгтичо ма аллара, иштта суна бен дац, и цхьа хӀума ю аьлла. Олийла ма дац, вай хӀума ма яц, в том-то и дело, что вай маттахь яц, вай махкахь яц, вай исторический деятельность бац, цхьа вай вообще связь долуш хӀума яц, цундела оцу жуьгти санна, и цхьа де ду-кх ала, короче, возможность ма яц цигахь ни в каком этом. Ни в одном, цхьа хотя бы малейшем самозанятии, марил санна дакъан тӀехь вай ю ала хӀума йоцуш хӀума ду-кх и. ТӀаккха хӀун смысле хьуна и пуьчаш буй, бац иза интереса яц хьуна, ещё и вай хӀума а яц хьуна. Вообще цхьа а бац. ХӀинца примерно вай къомца вообще связанный ма дац бахахь. Хьажалахь, хӀинца хӀора къомо, примерно, шен-шен, хӀинца хӀора, хӀо дуьнен къаьмнаш шорта ду, динаш елла къаьмнаш уггар мелла шорта ду, хӀинца примерно бусулбачу динехь шорта къаьмнаш ду. ХӀора къаьмно шен-шен къам тӀе дӀа, хӀинца примерно, Ӏарбой хилла аьлла ду цигахь тӀаккха хӀинца. Уьш Ӏарбой хилла, хӀа, со Ӏарбо вац, и сан динца догӀуш дац аьлла. И дӀатеттича, тӀаккха динаш йиш, цхьа религия хилча, тӀаккха вайх цхьаъ бен бакъ хила йиш ма яц, яций? Ца кхийтаро. Ца кхийтаро. Ӏарбой хилла аьлла. Ӏарбой моттахь ма дуй? Шу Ӏарбой моттахь дуй? Хьайн мотт Ӏа кӀелбуьллуш бу, Ӏарбой мотт Ӏа тӀогӀа боккхуш бу. Ӏарбой истори лаьцна дуй? Хьайн истори кӀелйуьллуш ю, Ӏарбой истори тӀехула йоккхуш ю. Ӏарбой даймохк буй, цигара ма юй дерриг хьадогӀуш ду. Священный меттиг хьан цӀахь яц, цигахь ю Ӏарбой махка. Цундела Ӏарбой мохк хьайн мохкал хьал тӀехула боккхуш бу. То есть цхьана меттехь дац цига ахь вай ду ала цхьа указать цхьа юй, признак юй, например, жуьгтичо хӀара тхан маттахь ду аьлла. У него иш дуккха признакаш ю цунна хӀара тхан де ду ала, короче. Ӏарбочунна тоже дуккха признакаш ю хӀара тхан де ду ала, короче. А нохчи цхьа мича го хьуна суна гайтахь ца какой-то признак, вай де ду ала, хьагойтуш оцу дино. Хьажлан, хаттан жоп луш вон со. ХӀо дуьнен тӀехь шорта къаьмнаш ду. ХӀо дуьнен тӀехь хӀора къаьмнина, хӀора хӀинца религиша масийтта бен яц къаьмнаш, къаьмнаша сотнями шорта ду. Ткъа хӀора къаьмно масийтта бен йоцучу религи шен-шен динца бен, шен-шен къомца связанна яц, Ӏарбой къомца связанна хӀума ду иза аьлла, хӀора религия шен-шен дин хуьлуьйту вай примерно. Ткъа шорта динаш хир ду дуьнен чохь, шорта къам, хӀора къаьмнийн шен дин хилча, шорта къаьмнаш хир ду. Ну, цхьа дин бен бакъ хила йиш йолуш дац, хӀунда аьлча цхьаъ бен Дела хила йиш йолуш вац. Ваций сан кхетамехь? Чу кхетамехь иштта дуй? Дела цхьаъ бен хила йиш йолуш вуй? В этом согласимся. Цхьа де вен хила йиш яц, но дин дуккха а ду ахь, кӀезиг ду ма ала, динаш иштта дуккха а ду хьуна. ТӀаккха хьажлани, 100 дин бен, 100 дин хилчи, къаьмнаша мелла дукха-дукха дуй? 2500 ду бакъуш. Живой. Более 10 тысяч ду дин дуьнен тӀехь. Ну, основной деш, буддизм, кхин хӀун ю цигахь? Сайн дойзаш ба, суна муш дегге довзац дойзаш. Хьажлани, ткъа хӀораммо шен-шениг дац бохуша, тӀаккха вай нохчий дин хӀун хуьлуьйту аша тӀаккха? Нохчий цхьа а кепара, цхьанне кепара хӀун дин хуьлуьйту аша? Шун тӀехь хоьттуш, соьга хаьттича, шун тӀехь хоьттуша, со безбожник гӀуллакх доцца аьлча. ХӀунда аьлча, аша хӀун боху, шайн Дела. Хьо да, ву безбожник. Хьо Делах ца тешаш. Хьай Дела да, Ӏа тӀе дехар дура хьоьга, Ӏа тӀе Дела Ӏе. Шуьга хаьттича. Освободаш, цхьа ма алийтеш, и бусалба дин далли, вай нохчий безбожникаш хилла кхин. Да. ТӀаккха мила хилла церан Дела ала? Дела хилла, хьо кхин хӀун мотт буьйцу, АллахӀ, церан Дела хилла. Дела хилла. Малхан поклоняться дар бу. Дела дош Ӏарбош дена ду-м ца ма. Малхо. Поклоняться деш зама хилла. Идолшан поклоняться деш зама хилла. Ю тӀаьхьарий цхьана Делан тӀе баьхкан. Юха суфисташ баржа болабелла юкъахь. Христианаш хилла шорта. ХӀинца ваххабисташ баьржина 30 шо хьалха дӀабуьйлабелла. И хьайца тӀулган тӀеветлалар и хӀун ду, и хӀун идол ву? ХӀун тӀулган тӀеветлалар? Хьажа. Хьажа цӀа еза меттиг йолу, са хетар. Баба де, и тӀулг бух цигахь, и тӀулг бух цигахь цхьа тӀеветлуш, и хӀун идол ву? ТӀулг мичахь бу, и цӀа дац, и цӀан тайпа яц и. Ӏаьржа тӀулг бух, Ӏаьржа тӀулг бух цигахь цхьа, Ӏаьржа тӀулг. Ӏаьржа тӀулг бух цигахь. Жоп хилари хьан хаттаран, цхьа хаттар бехк ма билаш. Цхьа хаттар даре, цхьа кхин хӀумаш дийца, дӀа ма дахара цхьа йитина. КӀентий, кхин цхьа хаттар далитай шу? Хьан хатта? Хьажа, са ваша. ХӀинца, например, бусалба дин чохь диъ мазхӀаб ду. Цхьана мазхӀабехь, например, шина мазхӀабехь цхьа хӀума дан мегаш хуьлу, вукху шина мазхӀабехь дан мегаш ца хуьлу. Юха вукху цхьана мазхӀабехь дан мегаш хуьлу, вукху мазхӀабехь я яа мегаш ца хуьлу, цхьа животное, короче. Юха ламаз керара далар вариант а цхьана мазхӀабехь иштта ду, вукху мазхӀабехь иштта ду. И каждый вопрос санна шен-шен оцу мазхӀабаш юккъехь шен-шен иштта цхьа разрешённый, неразрешённый ду. ХӀинца ахь и деш хилчи, хӀинца хьуна цхьа хӀума дагадеъчи, ахь оцу мазхӀаб тӀе а тевжина, хьуна и дан йиш а ю, короче, дуй, хьуна къа а доцуш иштта цхьа мазхӀаб тӀе а тевжина, короче. ХӀинца тӀаккха хьо и хьажа а хьожуш, ахь хьайна шадерг мага а деш, и дӀалелаш, хьан йиш хуьлуш хилчи, иза а хьуна цхьа тамашийна хетий хьуна иза, оцу хӀуманна ойла а йиний ахь? Хьаждани, со цхьана кепара со молла вац хьуна, шайх вац хьуна, со деш дерг вац хьуна, айса деш дерг боху хьуна. Аса, со цхьа геннара дин хӀара ду, хӀара дац, хӀара ду, вож ду бохуш, со ца хийтина хьуна, ас айса деш дерг олу хьуна. Ас лелош долу дин ас соьга хаьттича, ас деш дерг пхи ламаз дар ду, ас марха бар ду, закат далар ду, тӀаккха пайхамаршах тешар ду, Делах тешар ду, цуьнан маликашах тешар ду, цхьа хӀинца хӀора Къуръан тӀехь хӀора Ӏама а дина дац, хӀокхахь хӀара дай, хӀокхахь важа дай бохуш, ас цепляться ца дина, суна Эвлияэх теша ю, эвлияэх теша ю. Теша. Середине плевать, малыш. Идолех лаьцна и хаттитиши, тӀулг бу кхин цигахь, тӀулган тӀе кхача гӀерташ, хӀун кхайцӀа ваш, и хӀун идол ву, и хӀун ду цигахь дерг? Эр дарий? Хьажалахь, примерно, хьажийта, цхьана пайхамарш дин йина меттиг ю-кх и? Яц. Мо яц. ИбрахӀим, Мо ю, хьуна мичара хаьа, ю яц. Хьуна мичара хаьа? Хьуна мичара хаьа, яц и тӀаккха? О, ю ца ба, яц ца ба, а хьа ве ба, уьш бекк яц, хьажа, ю ба, ю ба. Ну, хилийта тӀаккха, по-вашему решать давай, а, тӀаккха, меги. Вот тӀулг я, ю кхин, ю тӀулг я. Чего воде, ца ба решать. Боху, хӀума бу ба би, о, хӀума ца ба, о, ду ца ба, дац ца ба, тхо Ӏаш ду, тхо группи чохь, тхо нохчий ду, тхайн нохчий гӀиллакх гӀуллакх ду, чохь ве а ба, собар да, кӀентий, хьуьлла хьажа тӀехь ди, иштта хьажа тӀе бохуш, меттиг пайхамаршин, хӀа, ю, мила пайхамаршин, ну, и бу ба, о, хӀума ца ба. Хьажалахь, балочун хьуна дуккха бахаш балор бу хьуна, со хьуна хӀокхахь. Ну, а бали, бац, баци. Хьо до, хӀокху дуьненан хӀара ши жизнь яц, я шир де, и малх гӀоле бац, так, цхьа тӀулг ялла, малхан поклонять, малх кхийбар бац. Бац, хьо малхан поклонять. Ну, бац, тӀулг ял, цхьа тӀулг ял гӀоле бац малх. Бац, соьга. ХӀу ю ца ву схьа? Бац, бац. Хьажал, соьга хаьттича, муха ду, ламаз, со тӀулган ламаз доькъуш ма вац, хьажал, Тесла, хезий хьуна? Де, шен де мере. И поклоняться хӀун дан дезаш ду цунна? Хьажал, ас ламаз доькъучу хенахь дуьрий? Вот, и дукха, и дукха, Тесла. Де, Тесла. Ламаз доькъучу хенахь, Делан дуьхьа доькъуш ламаз. Ас тӀулг дуьхьа доькъуш дац ламаз. Кхетий хьо? Кхета шен де мере, хӀунда деш ду цунна, хӀунда оьшуш ду Далла вай поклонение, хӀун до цо цунах, мича хьо цо? Там хуьлу цунна. АллахӀ шена Ӏибадат де боху хьоьга. Не, баха ца баха, со хӀун баха ца баха, хӀунда оьшуш ду цунна, хӀун до цо цунах? АллахӀ хьоьга къайлинчун тӀехь хьо со кхуьур ма вац. Ха, хаттийша хир ю хьуна цунна, Тесла, хаттийша хир ю хьуна хьайна а цунна иза. ХӀунда деш ду иза? Смысл ца хаьа вайна, хӀунда деш ду тӀаккха, получается? Ну, допустим, ца хаьа вайна. Къайлунаш ю кхуьш. Да, Ӏумар бин Хаттаб, ала ма ала. АллахӀ ву шена Ӏибадат. Буддисто хьа, короче, хӀара мантриш ю, хӀара мантриш ахь еш еза, Буддан там хир бу, короче, ахь аьлча, то же самое ду хьуна. Ахь хӀунда деш ду, хӀунда оьшу цунах аьлча, цуьнан цхьа къайлунаш ю кхин Буддан. Иштта отмазаться дан йиш ю цунах, цхьа смысл, проблема яц, любой кху дуьнен чохь йолу и дуьйцуш. Нет, суть не в этом, Тесла, ладогӀа. Дела поклоняться дан, хӀу яц, ца хаьа хӀунда деш ду. Ткъа иштта массарна ца хаьа, короче, это то же самое, уровня бекъа массо а динаш ду уьш. Цара ответить дан мега. Сайга царна дуьстича олу хьуна. Цхьа самый, цхьа простой хӀума ду хьуна аса боху, ну. Собар де, цхьа секунда, суна, собар де, цхьа секунда, бусалба дин хаарий тера хьадац тикуш хьакъ. Ӏумар ву оцу тӀулган тӀе оба аьлла, Дела, суна хаа ма хаьа, хьо цхьанна пайденна хӀума йоций, короче, пайхамарс хьуна тӀе оба олуш ца гинехьара, аса эр ма дацара хьуна. Просто оцу пайхамар ву бохуш волу Мухьаммад ву, оцу тӀе оба аьлла, хӀинца кхара олу, и всё. Цо динарг деш бу. Тхуна, и тхуна вообще, просто подражают. Собар де, цкъа доттагӀа, вало, часами дуьйцуш. Валам ца воло. Не, хьуна ца ву, дин дукха хьадоьллуш дац, собар де, ладогӀа. Кел дин деза царна, кел дин. Цундела боху, давай христианство чу тухуьйту вайга оцарна, цхьаъ веза царна, сказка деза царна. Просто хьайн хууш доцуш, шен демаре хьайн хууш доцуш, лум иштта утверждать дан муха ваьхьа, цхьа хӀума хаьттича хууш ма дац. ХӀун ца хаьа суна? Аш цхьа вопрос тоже, юха цхьа вогӀу, книг ю, шу де ба вообще? Цхьа нормально. Деш даг вац, хӀун ца хаьа олу къайна. Деден хьоьга вопрос, тӀулган тӀе хӀун, тӀулган ламаз де, хӀун деш ду бах? ТӀулган ламаз деш дац бах, ас ламаз доьхча, Дела дуьхьал доьхуш ду ламаз. АхӀа. Собар де, хьайн цӀа воьдуш хӀума, тӀулган тӀе кхача гӀерташ нах бу, иза вовшийн хьоьжуш гиний хьуна, тӀе хьакхвала гӀерташ. Вай, тӀаккха пайхамар хьакхвелла меттиг, еза меттиг ю-кх и тхуна. А, всё, всё понятно. ТӀаккха? Баркалла. И ара йош хилла волу меттиг езий? Пайхамаре хьакъ ду хьуна деза, хаьий хьуна? Пайхамаре хьакъ ду хьуна деза. Бакъдерг ала, пайхамар голубой хиларе, голубой хир вара йо. Хьо борж хир варий? А? Серьёзно, а? Иза пайхамар вац, цхьа жима кӀант вац, цхьаъ лаьцна, и хьийзавина нормально ду эр дара я? Хьо борж хир варий? Хаттар дуьхьал хаьттарш мало жигти ма вац, сов ма бара жигти. Хьо нохчи ма ву, хаттар жоп. Вопросам на вопрос одал деш дар, тхо жигти дуй, одал деш дар, а мало нохчи ма ву, дел хаттар. Хьол гӀоли ву, жигти хьол гӀоли ву. Пайхамар жима кӀант хьа лаьцна, и хьийзавина, иза суна мегаш ма ду я, шу а дийца, мичахь бу, бух мичахь бу, жима кӀант хьа лаьцна хьийзавина бу, бух мичахь бу цуьнан? А хӀун а дича мегаш ду ма бой, цундела хаттар ду кхуьнга, хӀун а цхьа хӀума жима кӀант хьа лаьцна хьийзавина цо, и мегар дара цо. Дуьненан мегар дара. Дуьненан мегар дара бо. Цундела. ХИтӀа мел дерг ма дина цо. Навала. Дера, хьан чу зударий просто къахьтанаш ду, хьан шен мегаш долу хьуна. И хӀунда ца мегаш ду хьуна цо? Къахьтанаш вайн хӀун ду, дукха дика гӀа, вайн хӀун ду, дукха дика гӀа шу. Къахьтанаш вайн дукха дика гӀар вайн. Деметрий, хезал, Деметрий. О, Деметрий, ма ду ван. КӀентий вай хӀара девна тӀе а ца доккхуьйтуш, цхьа вовшийн иштта сий тӀе а ца кхеташ, дӀадахийталаш. Сий тӀе кхеташ дац цо, хьалхо дина, духе тоьхна ара йолуш къахьтанаш ду аьлча, цо аьллехь, и ду баккха цо, дац. ТӀаккха сий тӀе кхийдар хуьлий, ду баккха. Хьайн зуда, хьайн зудчун кхинаш гӀертий, кхин цхьа, Дани, кола хӀокхахь сий дуьйцучохь дац хӀокхе дин массо а къоман тӀе варадайша, массарна тӀе Вай, нагахь санна цо аьллехь, Нохчийчохь мел бу, ас де лакхана вопрос. Нохчийчохь. Собар де. Хьалхо вопрос делла, духе тухуш бу, Нохчийчохь мел бу зуда. Къахьтанаш ду аьлча, ду баккха. Ай. Собар де, эсамар. Наставник хьавеана хӀокхунна, Абу-Бакари наставник вара Дауд Берсанукаев, хӀара дин дойуш волчух тера ду, хасакхун хьакъ достуча вистхуьлу чу де вай тӀаккха. Хьан дийца, а дин дийца, вай дин дийца, а хьуьга ладогӀа. Хьан дийца. Зуда цхьаммо дӀатоьхна, цуьнга маре гӀитийра боху, а хьан дийца, хьо чӀогӀа интересно. Хьабо. А, боху. Хьабо. А, боху. Ас видео скинуть е хьуна, хӀун де ас хьуна. Мы не убиваем, вай дикари яц, вай зуда там дӀатоьхна, цуьнга маре гӀитийра боху ахь. Ца боху ахь. Не, цхьанна йоӀ, цхьанна нах лелаш гучуяьллехь, цуьнга маре дӀаюьгуьйту-кх. Ага, нормально, ду-кх тӀаккха. Хьан дийца, кхин хӀун ду цигахь, кхин интересно ду? Нормально, ду-кх тӀаккха, шен нахаца даьлла, дайн массарна кхаъ а хууш, шен зудчун цӀе ю-кх цундела. Саккхам цара иттех ше, нормально дӀа а тухуш ше, дӀа а уьгуш, нормально тема ю иза. Интересно йолу де, хьан йийца барас. ХӀун дӀа а уьгуш? Дин къоман собар делахь цкъа. Дин къоман хаа хууш, короче, нахаца даьлла зуда яйна вуй, хьо кхин а цхьаъ вогӀу, кхин а цхьаьний цхьаъ дийр ду-кх ахь, дуй? Ну, Ӏадат ду-кх иштта, хӀун дийр ду цунна? Ӏадат ду-кх иштта. И дича хӀун до нохчаша, хӀун до алан просто дийца довца. И дича хӀун до? Суна-м ца хаьа, шу дац нохчалла дуьйцу, кхуза нохчалла хьадийцийша, Ӏамадайша, цхьа жима дӀасадаржадайша иза. Собарде, дукха, собарде, собарде, Дела, собарде, цхьа юкъе ма кхишлаш, хӀу аьлла гӀерташ, просто тӀехуьйр вара со. Хьо цхьана зудчун царний нахаца лелаш ву, цхьа кхахь дуй, цуьнца нахаца лелаш ву. Лаьцна ца хьо хача. Я, и нахаца лелаш долу кхахь. Хьан цӀен тӀе дӀа а даьхкина, цунах сий долуш. Хьан Ӏуьрг дӀаюкъа, со ву йо. Вистхуьлуш со ву, хьан Ӏуьрг дӀаюкъа, со вистхуьлуш. Ӏадат дийца боху, со дуьйцуш ву, цундела дика Ӏуьрг дӀа а юкъа ладогӀа. Оцу нехан кхахьпи царний хьуна дийна махкахица нахаца лелла долу кхахьпи царний лелаш гучуваьлла. Наха хӀун до, да, доккха. ХӀара хӀинца сий долуш, хаза шен цӀен тӀехь шен цӀийнан да волуш, хаза шен барехь зуда хир ю боьрша стага, боьрша вац а, хӀума дацара, короче. Ял оцу зудчо зуда йийр ю, хьоьхка аьлла цо йийр ю, короче. Дийна махкан, дийна къоман несарал яла. ХӀун ду цигахь? Ва цхьа марехь ег ма ду цигахь, марехь ег, дӀатоьхна. Ду хьан вара деди сан долу цӀог дуй? Дахделла долу. Къамел ду и марехь йолу зуда, марехь йолу зуда, прелюбодеяние. О, хьавезал? О, ме хьажал, циц камера хьалла, оцу метте деттар донар. Ай, ца вот, къамел ду, хьан зуда дӀатоха, ас хьо да яхана нохчи ю бохуш, хьан Ӏуьрг дӀа юкъе ладогӀа, элира вайга со вистхуьлуш хьан. Хьан Ӏуьрг дӀа юкъе ладогӀа, нохчи вистхуьлуш хенахь, лай юй, шен Ӏуьрг дӀа юкъе ладогӀа еш ю. Хьан Ӏуьрг дӀа юкъе ладогӀа, цундела со объяснить дийр ду. Шаьш хьуьнца цхьана группа, хьо вообще юкъе ма хиссало шен ден мери, хьайн шишан тӀе хаьа волу Путин ву хьан паччахь. Мы на Аллаха найдём управу баьхна волу Путин вуй, мы на Аллаха найдём баьхна волу Путин вуй управу. Я красавчик ву бара. Цундела хьан Аллах шишан тӀе хаьина волу Путин вуй, цунна юххе дӀагӀо, дӀавало, хьо вообще Ӏуьрг йийкъа ма е. Хьан везал а Дауд, Берцанукаев. Хьо да яхана нохчи ю бохуш. Нохчаллан тӀе нохчаш хьоьхуш Ӏаш йолу цхьа къотӀайна голубой ваххабист чуй, хьо церан группаш чохь цхьана хӀуманиг ла а доьгӀна, хьаеачу хенахь, хаттар делча хьайн жоп луш дика ладогӀа. Цхьа а марехь яц, цхьа а хӀума яц, нахаца лелла йолу зуда ю. Марехь болу зудариш дуьйцуш шаг дац, цу видео тӀехь дуй, хьа эцна ладоьгӀчарна гур ду. Просто ранца дӀахьаьжчарна тоьар ду. Шу боху хӀокху туалетный бумагах тешна хьаяккхалаш. Просто дӀахьовсийша нохчийн зудчуьнга, марехь йолу зудчуьнга, дразни просто дӀахьовсийша, изнасиловать ду цигахь. Нахаца лелла дац. Хьо хӀинца хьайн шок йойуш ю котам. Хьо нохчийн Ӏедална ца ала гӀерташ ю. Ас юха а боху хьоьга, я вай нохчийн зудчунна царний цхьа нохчашна юкъахь даьлла долу къахьт дуй, цуьнца нахаца лело, тӀера хача а яьккхина, хьуна и цӀоган кӀел а йоьллина и зуда. Оцу зудчун сий айдийр ду, хьох дийна къоман кӀел цо йийр ю. Хьо хьанна реза яц? Дийр дац-м ца боху ахь? Хьо тхойгара дӀадаккха гӀерташ ма шариӀат хӀоттийна тхо. Хьан да гӀоли дӀавало? Иштта Ӏад езар ду шу оцу нохчийн къоман юкъахь шу мел ду, иштта Ӏийр а ду шу. Шайн юьхь гайта ца ян. И дика элира, Пхьармат, Дела реза хилийла, и дара суна ала лууш дерг. И дийр ду дац, но Теперь у меня вопрос, как это доказать? Пхьармат, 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 Как доказывает ислам? Причём здесь зудри, не зудри? Хьовсийша, хӀинца вон дукха дийцича, цхьана дейтар пробка хьаоьху шуна, Ӏуьргара. Космоса взрыв гуш ю, пукан иккхина цхьаьна. Пукан-м хьан оьхкийтар яра хьуна, хьайн беппарг гучуяккха хьо боьрша хилла. ХӀун до, хӀун до, хӀун ло, сразу, хӀун до? Хьо боьрша хилла, хьайн камера хьалатае просто. Дуьзан дош ду и тӀол, хьо тӀалашка йогӀу, хьалатае, йо. Алло, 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 алло. Камера хьалатае, хьайн бат гайта, хьо боьрша стела. ТӀаккха хьуна коча ца дуьллу нохчашна юкъахь бале даьлла долу. ТӀаккха хьовса, хьан юьхь хьагайта? По Ленина тӀехь хача а йоцуш, дӀаса ца вода, дуьйцург дош дац, хьан юьхь хьагайта? Ма ола, чохь Ӏаш ю шуна, представь, да, ша къотӀайна яйна тӀехь ю, цӀендаьве йолччохь дӀа а гулъелла. Нохчаша Ӏадатехь, на, изнасиловать йича зуда марехь йолу, цхьа хӀун яздинарг русский историко яздинера, короче, царский Россия йолуш хенахь, иштта церан Ӏадат ду, короче, зуда изнасиловать йича компенсация хьаоьцу, я просто маре дӀало, марехь йолу зуда изнасиловать йича нохчаша, представь, не? Нохчичун зуда ю, и цхьана кхечу нохчичо изнасиловать йина, Нохчийчу ваха а вуьйту, хьан ахь сан зуда изнасиловать дина, хӀара хьайн маре дӀайига олий, дӀалуш хилла, представить дой аша. ХӀинца и дахьаш хьаеана суна хӀара бидигалис суна хьадеана. Хьо боьрша валахь, хьан юьхь гайта. Хьан юьхь гойтуш дийца шайн цӀарах дийца и къамел шаьш нохчашна дуьйцуш дерг дуй? Аса шу боьрша ма яц шу цхьаъ. Проверка хӀунда ца йо кхара, хӀун до хӀунда ца хьовсуш вайн? И довта, юй-хьо, довта, юй-хьо, довта. И дойта боху ма яц, и дойта бехк. Цхьана хӀуьттучунна да хьажа, хьайна хӀун хуьлу хьажа, компенсация елла хьо вуьту цхьаьна. Шайла тӀуьйлан гира кхетта. Компенсация хьаэцна, компенсация хьаэцна, нах Ӏад ца Ӏа, хьажа стагал ца кхочур, хьажа хӀун хуьлу. Давал полушарие, да, давал хьо полушарие. Полушарие, да, Шайн аьтта бала, и педик дӀаяккхий шо, и вообще, Вай, дӀаяьккхи ча. Хьан юьхь гайта, хьо боьршалла хьоьгахь тоьа, тӀаккха къамел дийр ду хьо. Бамби кӀант вац те, Бамби кӀант ву те? Хьайна кӀант валахь, педик ю, самый настоящий педик. Просто дац, и хӀума дийца просто, хьайалло, нохчий хӀуманна тӀекхийча. Нохчий нен зудчун тӀе кхочуш хӀун до, дика хаар хьуна цунна дац, ма дика хаа хьайчунна цунна, просто дуьйцу. Дойуш долчун тера ду, довзийтинчун тера ду цунна. Цунна довзийтинчун тера ду. Обиженный ву. И дӀа тухуьйтур ю, и можнаг яц, шу диниг, шу мел долу святой хӀумиг дӀа тухуьйтур ю, и можнаг. Шу нохчашна цхьа ала дагадеанера, шуна деанерий? Давай, давай. Дега телефон тоьхна, дега телефон тоьхна, хьан йоӀ милан юхкуш ю ду моьттуш хир бохург нохчий ю а хӀумаш дац. И шайн хӀумаш дуй, ма итт хӀума юкъера. Эй, хьан тӀера дӀадовла. Германия, короче, цигахь вахойшан Ӏаш а йолуш хи дац, цхьа хӀума ша юьйцу Европа, Европа ю, гейш бу бохуш дац. ШарӀ деза бохуш, Афганистане дӀаяла боьрша бу яц, чу цхьаъ котамаш еш ма яра йо. Шен чохь лелаш далахь, мегаш ду цунна. Цунна мегаш ду. ХӀара хьадисехь дерг ду моьттуш, иштта и хӀума ду те цунна? Пайхамар зударий бац, уьш болчу цхьа нах, тӀехь буйш, буйсех чу бохуш, хӀара мила ву, кто, вообще, кто это бохуш, хетта а хоьттуш. ХӀара уьш нохчий уьш бу моьттуш хӀума яц хьо котам? А? ХӀара мила ву аьлча, это мой молочный брат бохуш. Кхузахь иштта ца бойуьйту нохчий дӀабохуш. Нохчаш чохь мила ву ца хууш, хьайна ву ца хууш стаг вац, ваккхийнера аьлла, чохь хиъна хьан ца маго. ХӀара вуй хӀара, чоьш хӀара чӀогӀа кӀант вац. ХӀара иштта бу моьттуш вац хьо нохчий. ДӀадоьшу хьо. Баккхийнаш хьо хьажал, яздина йо. Книги о кормлении грудью, йо, взрослых, йо, хьо хьажал, яздина. Глава 7, кормление грудью взрослого. ХӀара сем баккхош хилла хаьа хьуна? Аса дӀадеша хьуна. ХӀара уггар ша тухуш ваийтинчо. Шайн зуда, хьо нохчийн зударий духи тоьхча, видишь ли, проституткаш ду, хӀокху чохь муьлш бу ца хууш, цхьа нах хойшина Ӏаш берш хорш, блядь, хӀара блядьш, блядь, мать правоведных ду хӀара, блядь. А? Шу тхан зударшна хӀума ала гӀерта, оха хӀара шу блядьш дийци правоведный. Пришман дохкуш еш ма ю, шайн Ӏуьрг дӀа Ӏовллашна йо, блядь, гӀоца яц йогӀур ю шу кхахьпанаш, хьадур кхахьпанаш еш ма дара долу, къотӀаллин бидӀа йогӀу суьйле. Тхо зударий са, хӀин тхо, Давала, свободе, кхахьпанах хьабойла арем, кхахьпанах хьабойла арем, дийла къомана хууш дара уьш хьанах хьабойла. Хьанах хьайойла ца хаьа уьш. ХӀун ю ца хаьа вообще. Нохчийн зударий мел буьйцу оха хӀара шу хӀара правоверный блядьш дуй шу, матерш дац, проституткаш дуй шу хӀара Ӏарбой, уьш дуьйцур ду-кх оха. Шу тхо зударий хьахийна, аша бат хьалха масаза гӀаттайо, мать правоверных блядь дуй шу хӀара Зайнап, хӀара шу Дела, буй Ӏайша, цхьа хӀума вац со, цхьа хӀума вац со, дегам эр ду ас, дац шуна халахетахь ца хетахь. ХӀокхарах ваххабисташ ю бохуш йолу хӀумаш яц, чохь гулъелла йолу хӀумаш нохчашна тӀе цхьа ала гӀерташ йолу. ХӀокхаьрга уггар чӀогӀа боьрша ву бохучунгахь чунгахь йоцуш йолу боьршалла доьналла хилла, вайна юкъахь хилла долу тахка дац цунгахь. Цара дӀатуьйтур яра кхаьга, дац, просто цӀинцӀалг йоккхур яра кхаьга. Цаьрга кхин нах йоцуш йолу. Изнасиловать дича. Ӏадат ду кхин тов, мари дӀало. Хьан хӀокху вайша шу блядский Ӏадат дуьйцу вай, шу мать правоверных хӀу лелош хилла, шу мать правоверных боху блядь гучудаьлча, ши зуда, ши стаг цхьа зуда ца тоьий, он один приравнивается к половине мужчины бохуш. ХӀара шу Ӏуьйга дай, шу волалле лело, хӀара шу тойнаг вуй хьадуьйла хӀокху нах йоцун ба, шу уже тхо зуда, тхо наной сийти кхийда юьйлал шу. А? А, хӀара ду шун, хӀара шу блядьш дуьйцур ду вай правоверный шу мамашкаш буй, мамкаш буй цо хьаюьйла. Хьаюьйла хӀокху чу. ХӀара шу правоверный блядьш, накхош баош до, нех нахана. Вуьйш ю буй, ночлег остановился. Свободня, свободня, харцо ма йийца, халиф, иштта стакан чу а юттий луш хилла цо, шура йоккха-йоккхий. Де доккху якъ дара, шайн де доккху хьоьнаш. Шу нах ечег яц стаг. Шу тхо наноши сий тӀе кхийда дуьйладала гӀерташ ду, хӀинца дуй, дика ду, хьадуьйла вай шу правоверный блядьш дуьйцу. Хьадуьйла шадерш гуллой. ХӀара шу матушкаш буй правоверныйчеран, уьш буй цо хьадуьйлаш. И ца дийца, любой хӀума дийца дара цара, короче, дац. И дийца оцу, бусалба дин дийца, вообще желание дӀаяьлла церан, братан. Любой хӀума дийца цара, короче, бусалба дин ца дийцча. Хьовсийша, и нохчийн хӀуманна полностью, и шайн хӀума цӀандан дагахь, и нохчийн хӀуманна тӀе полностью бехдан дагахь бу-кх уьш, шайн дагахь. Хьовсийша, и шайн боьха хӀума цӀандан. Короче, со кхетта церан хӀун ду, оказывается, хьан цхьа основа хила езаш ю кхин царна, короче. Я цхьа нохчи хила везаш ву, я буддист хила везаш ву, я, короче, цхьа китаец хила везаш ву. ТӀаккха цернаг бакъ, церан коьрта чохь, церан позиция, истина, церан, их, короче, истина в представлении мусульман, это если они докажут что-то там не так с твоей позицией, короче. И всё, ихнее станет истина. Вообще ихнее трогать нельзя, оно где-то там на стороне лежит, тайное, непонятное. И если они в твоей позиции или в твоей основе что-то там находят, типа что-то там логически, на своё они, конечно, вообще не смотрят, не логически, вообще никак, короче. Со ума яц, короче, суна ума ца хаьа, суна, короче, цигахь хӀун аьлла мегаш ду суна, короче, тхуна ду, педикаш еш ма яра йолу, тхан нохчаша хӀун аьлла, хӀун аьлла мегаш, хам дӀа ца боху шу, хам дӀа. Любой хӀума ду тхан хӀорадайша лелийна долу. И мегаш ду-кх тхуна. Аша даккхийша тхойгара. Мать правоверных, хӀара мамкий цитаса, скажем. ХӀара Сахих Муслим ду шуна. Книга о кормлении грудью. Глава 8, кормление грудью по причине голода ребёнка. Бисмиллах. Сообщается, что Айша сказала: «Однажды ко мне посланник Аллаха зашёл», бо. «Однажды, когда ко мне посланник Аллаха зашёл, у меня сидел один человек, мана. Видишь ли, один чувак, один фраер. Ему не понравилось это, бо. И по выражению его лица я поняла, что он гневается, мана». И весь хуьлуш ца хилла вай, шатухуш ваийтина. Представь, де чувак хьена аш, чувак ву, хӀара вист хуьлуш ву, да, могӀанаш еш, шу волалле лелаш хилла. Я сказала: «О посланник Аллаха, он мой молочный брат». Хе-хе, хӀинца хӀун ду аьлла. Тогда пророк сказал: «Удостоверяйтесь относительно ваших молочных братьев. Поистине, вскармливание считается только, если оно утоляет голод, мана». Кхетий шу, хьан боху, хӀун ду, хьан хӀун ду, Ӏайша бер ма дуй, ша шурхун мичара ю. А Ӏайшат кхунна такие еш хилла, шен йишиг бакъбойтуш хилла, Ӏайша ша йолчу чу бохуш болу. ХӀара некий человекаш буй, буйса а йоккхуш, Ӏуьйранна хачича бас белла, тӀехуьттуш, вай, хьуна хӀун хилла, а дийца шега хӀун гира хьуна, в каком положении деш вара хьо, муха дира ахь и бохуш, нехан бас белларш ца буьтуш хачича, хетий? Некий человекаш буйсехь чохь совцуш хилла оха шу. Мамка яц хӀара шу правоверный, маттий, матта ва шу. Шу тхо наноши сий тӀе кхийта гӀерташ ерг петушня. Хьайра оха шу матта правоверный ю кхара. Некий чохь буйса яккха соц, чохь хиъна Ӏаш хӀу пайхамаран мила ву ца хаьара, представь, некий человек. ӀатӀе шайн цӀоган тӀе, ӀатӀе гӀоле ю шун де, буя нахала йогӀур ю шу пришман догуш. Перевод цхьа жимма нисъе, хӀума дац. Хахар ву, хахар. Шу дийца хӀума дац, цхьа минут 10 лур дара иштта цхьа информация. Хьал, рыба аьлла дӀаиккхинарг мила вара? И вийцан хала. И чӀогӀа ву. Шайн домино ловш бара, я шахматах ловш бара уьш. Шах аьлла дӀаиккхина, и хьажа чеккхина цхьа движение яцара. Домино ловш бара. Альберта чу тухуьйту вай, Альберт, дӀазарядить е информацию, но эц, мел вала. А туьйранаш уже хьайх, мера чекхдала. И массарна йовзуш просто, Къуръан муха ду до, Къуръан хӀара, короче, защищать муха ду вай до, дийша а ца дуьйш. Вот примерно аналогия. Низам 2002 дуй, Эдо цхьаммо дуьйцуш а дац иза, но она висит на Чечен Пресс, ГКД Ичкерия, правительство Ичкерии до сих пор висит, хотя шаьш демократаш ду боху цара, вукхара а боху, хӀокхара а боху, кхечара а боху. Но и низам и нахана цхьанне дойуш дац, читать никто не хочет. В общем, искусственный интеллект пусть почитает его хотя бы. Военный комитет контролирует работу амиров и спрашивает с них за исполнение возложенных на них задач. Низам 20. Государственный комитет деоккупации ЧРИ. 5 января 2014 года. 4 июля 2002 года в связи с указом президента ЧРИ от 4 февраля 1999 года о шариатской реформе и военным положением были внесены шариатские дополнения и поправки к действующей Конституции ЧРИ. Цигахь, дигахь, наггахь саца еш, хотя бы цхьа комментировать ма дайта лазим. Цхьа хӀиссийча ю-кх, я не понял, щас, подожди. Чё останавливается? Амиры, вилаят амиров бохуш, и доху, тӀом баьлчун и мажорш дӀа а яхна, дӀайойдеш ю уьш, вовшахкхеташ, вилаят амиров. Собар де ша, ладно, я подготовлю, неудачный вариант. Я хочу, я почему хотел, чтобы этот озвучить, дукха долуш нахана, я сейчас и вообще, хӀун ду, муха ду, хӀун ду, та, и хз, низам 2002, там как шариат, туда-сюда, и всё. А суть, цигахь дерг, дукха болчу нахана дойуш дац, хӀума не в курсе. В общем, подробности в курсе нету. Сейчас я подготовлю, юха эфире верю со. Чё-то этот, сбой хилла цигахь. Альберт, Рамазанович, мать свою. Готовит я шур, диш хилуй, пока он там готовит. Просто один ночью дающий сита хида мег, нанвай сита хида мег. ХӀокхера, хӀо чохь ма-дарра охьадиллина долу, хӀара буьйха, боьрша, те а долуш, хӀума дийца мегаш дац. Диплом иза хӀара. Хьажа, изита, хьажа, цӀера цхьаъ ву пассажир, и вайн метте, вай дена, нана, массанна луьйш Ӏаш метте, дугӀуьйту, къобал до ша бош. Йо, Германия, хӀинца чу яьлларг вацара Германия, пхьармаца бохург дац, Германия хойшан. И вахапёрш яц, уьш ю, гӀовшах объединиться дина, ца гира хьуна, метте чу еана, ши яцан, помощник хиларца чу еана. Маря, йоза изнасиловать йича худой ери вежи бош, иза яц, яр вахапёр яц, кхуза Германия хойшан Ӏаш. Хьажа веза ше просто не то, что дича и дан гӀерташ хӀун до хьажа, хьажа боху аса. Просто хьажа, не то, а дарра вай дуьйцур дац, цу нохчийн зудчо Ӏийна хӀун до хьажа, не то, что цул тӀаьхьа хилла дерг ма дуьйцуш дац, просто цунна дан гӀерта. Цу нохчийн зудчо Ӏийна хӀун до хьажа, таг йила цунна. Хьан до нахош а ваша лелий, мамкаш санна хьуна кӀел айжина Ӏийри мотт хьо. Хьажа хьайга хӀун дало. Хьажал нохчийн зудчунна тӀехула, цунна пурба а доцуш. Таг йо цунна. Ну, как повестись дикаш, на простейшую. Ну, хӀун бала бу нохчи, причём здесь ислам и нохчи зударий, не нохчи зударий, хӀун до, не знаю, хӀума лачийчун хӀун до, важдинчун хӀун до, это вообще ни при чём здесь. Банально, цхьа абсолютно смысл ма яц, ислам йисте а даьлла, оха инна. Ручкиш потерять деш, хьуьжа а хьуьжа. Как мы рассуждаем, ругаемся, нохчи какой-то гӀиллакх дуй, дац, и дуй, важа дац, это вообще здесь ни при чём. Тогда посторонние, ненужные вещи, нохчи и дуй, нохчи важа дуй, чукчи важа дуй, пятое, десятое. Это отвлечение, они специально это делают. Цара дуьйцур ма дацара, если б им с этого не было какой-то пользы, попытки получить какую-то пользу. Дуьйцуш ма дуй. От ислама отвлечь дина царна, царна бен ма дац. Нохчий гӀиллакх дийца, негрший гӀиллакх дийца, не знаю, Байден вийца, Трамп вийца, абсолютно. Они пытаются отвлечь нас от темы ислама. И ты, поддавшись им, начинаешь, да, нохчи иштта бу, иштта бу, доказывать им что-то. Зачем это нужно сделать? ХӀун ущерб исламу? Эй, иза бакъ, аса хӀокху аса. Хайра хӀуманга гойту хьуна. Ма дезара царна, вместо того, чтобы с ними ругаться. Не то, что кхарна хӀу хетий, хӀорш вообще тотхаш яра. Аллахо хӀуманга гойту хьо синца. И замужние из женщин, если или не овладели ваши десницы, ваши руки, боху ду шуна, шу карабаьхкина шу десница, шу ю маца. То есть для вас запретны чужие жёны, кроме тех, которыми овладели ваши руки, десницы. То есть невольницы, шу карабаьхкина буй, шу карабаьхкина пленница, уьш боцуш, уьш запретно бу, уьш дӀанисбан мега боху шуна Аллахо хӀокхахь. С ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. Это полно эшшал тӀебохуьйту магийна. ХӀара адамо бохуш дац. ХӀара ша кхин нехан зударий а кхоьллина, кхечарнашка боху, церан зударий насиловать бан магадеш, Дела ву боху хӀара дуьйцуш верг, хӀара къамел деш верг Аллах ву. Адамо дуьйцуш хӀума дац шуна, хӀума ца хаьа. Имам Ахмад передаёт, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья». Это майрой хилла церан. «И мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние». Марехь бу. Уьш шайна мега ца мега хууш ца хилла кхарна типа. Мы спросили об этом пророка САС, да благословит. Тогда был ниспослан этот аят: «И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы». Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними. Этот аят рассказал Ат-Тирмизи, Ан-Насаи, Ибн Джарир и Муслим в своём Сахихе, достоверный, даже Полностью аят чу, аят, хьадисашкахь достоверно ду боху. Кхетий шу? Иштта дер ву боху. Халиф, и глагол совокупляться боху, он не относится к людям, он относится к животному миру. А мух, цу юкъе муха кхета, кхета, и до нохчашна, гӀазкхийн маттахь хьадогӀуш, нохчашна кхета, кхета, и боху. Цигахь хӀун деш дерг, с этим аятом мы позволили себе заниматься с ними сексом, хӀун деш дерг, ма-дарра дийцича. Бакъдерг цу тӀе яздича. Хаттар дала мегий шуьга, ховчуьнга. Халиф, хьо цхьа жима ховш ву, кхиберш бу кху чу. ХӀинца слуга вуй, хьайн слуга. Цуьнца дӀаэрча даьллачуьнгара дӀадуьйцу вай, совокупляться дан мегаш ду-кх хьайн служанкица. Хьо берш са гу, хьан служанка, служанка ю, йоӀ ю-кх иза, цуьнца хьайн ловба дан мегаш ду хьайн зудчуьнца. Собар де, цигахь служанка, да, слуга вуй, слуга вуй, стаг вуй, и цунна а дан мегаш ду-кх, и ла марха а ца тугуш хилий хаьа. Цу тӀе кхача ву со, дукха сихвеллара, потихоньку цу тӀе вогӀуш ву со. Цу тӀе вогӀуш ву, кхин дӀадаьлча продолжение ю цигахь хаттаре. Цу боьрша стагана боьрша слуга мегаш ву вац хаттар а ду, ахьа хӀинца аьлларг. И сий, ну, зуда юй, служанка а йоцуш, обычный человек, Homo sapiens, зуда юй, хӀу ю иза, оцунна шен слугаца совокупляться дан йиш юй аьлла хаттар а ду сан кхин. Иза кхаъ дац вообще. Со слугой я. Зудчун яц слугаца совокупляться дан йиш. Зудчунна единственный цхьана хи тӀе йоьдий, хи дегӀах, хила йош йолуш цхьана гӀу тӀе нислой, колодец тӀе, гӀу йолчо, цо хи дехча иштта, ас хи ловна нагахь санна ахь, короче, иштта. Ассаламу Ӏалайкум хилийтахь. Олий, тӀаккха йиш ю-кх оцу зудчун шен хи даккхархьама, салам Ӏалайкум дайта. Марехь хила еза иза обязательно, или марехь йоцуш хила еза? Ца еза, ца еза, марехь хилам схьаетарехь йиш хи карац, цо дика дӀа, кега дӀа иза а хила мега. Ну, пока суна хууш дерг точно, иштта марехь йоцуш. Цхьана хи тӀе яхана. Светлинский, он поэтому колодцы роет там везде? Иза дика яра. Иза дика шутка яра. Хотя шутка яра всё равно. Эцу Альмони чохь хьадаьллина дуй? 1-0, Альберт выиграл. Да, Альмони ю, 9-й том, 61-й страница, цу чохь хьадаьллина ду и хьадис. Мила ву? Ӏумар вац, Ӏумар иштта, 60-й страница, 9-й том. Ӏумар бин Хаттабигара иштта. Цхьа зуда, женщина попросила воды у пастуха, но он отказался напоить её, если только она не отдастся ему. Она согласилась, и об этом сообщили Умару. Он спросил Али: «Что ты думаешь об этом?» Али ответил: «Она была вынуждена». Тогда Умар дал ей что-то из имущества и отпустил её, не наказав. Цо кхин цхьа хӀума хаьттира хьуна автор, например, Ӏайшат ма хиллий зуда лай, хьо хьаьрца юкъа хьийзаш гина, кхидолу хачича шен гӀуллакх динарг вац, вуйзех шайн некича. Да, и лай зуда, цунна царна Ӏайшат шен до, иза лелайо и шайн лесби движение. Вообще цунна наказание яц цунна, половое сношение яц. Бо порицать деш ду, но наказание яц цунна. Потому что это не считается полноценным, там конкретно сношение хила еза, чтобы это тӀулгаш леттар, да. А зударши из вариант яц, цундела хеза-кх суна иштта. Это не считается полноценным колодцем, да? Это новый термин. Цхьа хӀума ала автор. Бусалба стаг ву бохуш. ЛДПР вообще, однополый брак, шиш вообще порицать дечахь вуй цхьаьнниг цхьа. Ну, а хьадуьйцу хӀуманаш царна, я бы не то, что не порицал это, а наоборот, иштта даже кхузахь яздина а хилча, иштта ду шуна, аш леладайта деза. Ткъа Европан луьйш дац кхузахь, кхетий, Европан луьйш ву массо а вроде цигахь партиш ю яхаш тӀаккха. В 7 веке, получается. Европе, вау, ещё будет, ещё дис ахсов. Да, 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 да. Деда баш, цхьа Афганистане дӀа о луьйш валаре, кхетар вара со дац. Вистхилла, вистхилла, аса валан бехк ма била. А, хӀума дац вай, что уж дистхилча Ӏаш ма дуй. Афганистанехь по-своему гина суна цигахь долу картина, цигахь зудариш холхабала мегаш дац, но зато на замену, короче, хьалакхиош отрокаш бу цигахь, хаза йоӀ тӀера мел болчу чо дӀа а боккхий. Я единственное не могу понять и вариант, и холхар динчул тӀаьхьа адам хила дӀа муха вуьйту те жима саг, или къанвелла валлалц и болх беш лела веза цунна. Хойшан царах лаьцна, церан традициях лаьцна. Амма или исламские традиции ю иза, а не афганские. Ну, бача бази боя, это истоки берут оттуда, короче. Имамаш, халифаша, цара даржийна хӀума ду-кх. Иштта ялсамани чохь хир болуш бу, иштта тысяча кхузахь хӀунда хуьлуш бац уьш бохуш. Цара йолийна ю-кх и пидорастия. ХӀара европейчу Ӏада беш, короче, оцу Лоуренс Аравийскис эца, Аравиехь оцу бедуинашца уьдуш лелаш, короче, Ӏада вина описывать до-кх цо и хӀумаш, короче. На порядке вещей ду бохуш дац оцу Саудие, эца армехь болу и ваххабисташ бац, церан, короче, вовшийн муджахидаш, однополый, короче. Ну, шайн однополый партнерш бу-кх цуьнан тӀемалош юкъахь, ваххабисташ. Цо описывать беш уьш. Кхин нормально ду бохуш, цец ву уьш, Ӏада вина. Тхойнахь Европехь вообще къаьхьа ма ду и хӀума. ХӀун дан деза бара, оцу кӀанто и хилча хӀун дан деза элира, хӀа? Хаттар. Хьан хӀун элира, ца кхийтара со? Хаттар хӀун делира оцу кӀанто, хӀун дан деза бара, муха бара? Да, да, да. И цунна муха, бусалба динехь, вот, вариант йина цо холхар деш, он на постоянке ма вуй иза уже, каждый раз юкъа а волуш, холха вела иза, холха ваьллачул тӀаьхьа шена везачо дӀа а вуьгуш хир ву иза, насколько я слышал, короче. Шен хозяин волуш ма ву иза, бух духкуш. А, уже хозяин ву цунна. Да, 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 шен хозяин волуш ву иза. Я думал, после танца, короче, хаза холха ваьлларг вац, иштта хьайна выбрать веш, хьайн чуьйг аьлла хеза суна. Не, там, не, шайна хазахетчо, шайн группа людей собралась, амиров сидят там, шайн садоӀуш. ТӀаккха шайн юкъахь шайн договорённость ю-кх церан, получается, шайн оьшург хьа а оьцуш, цуьннаг ву, кхуьннаг ву, шайн менять ца деш шайн. А так ты вот, цхьанне ма ю, хозяин ма вуй цунна ши, и он купил этого ребёнка в своё время. Афганистане дерг дуй, цара хьадуьйцуш дерг дуй, ладоьгӀуш дерг. Бераш до, да хӀума доцуш, я хӀума йоцуш, бераш пацанов, они там продают, девчонок, пацанов продают бераш. Продать бина, хозяин ву цунна уже, эццаг вуй, он хозяин. Аузубилла, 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 аузубилла. Иза тӀаккха раб хуьлу-кх, кӀант хуьлий, холха волуш волу пацан, раб ву-кх иза. Получается, как раб санна ву-кх цунна лелавеш. Это его собственность. Ну, мораль юьйцучарна дац кхузахь. Афганистан цхьа шайн мир ю моццу цунна цигахь. Европа. И уггар интересный, ну, любой акхар дӀахӀотти цхьа бусалба пачхьалкх, йолу дуьнен чохь, да, Афганистан олу, и коьртачу, хӀокху придуркашна первый, короче. Ну, цигахь полностью нищета ма яй, цхьа, короче, нах страдать деш хуьлий. Теперь понятно, почему они туда не хотят ехать. Да, цхьа нищета йолу меттиг яц, и, короче, идеальный шариат хетаха. Нет, Фарма, цхьа хаттар дара. Цигахь царех бийр ма буй, бачи базеш бац, дӀабаханаш буй, с них сделают, цундела ца лаьа царна цига баха. И оцеран. Кеманах тийсалуш берш, уьш барий, миш барий уьш? Кеманах цхьа тийсалуш. Кеманах тийсабелларш нормальнаш бара, аса акхарошна кера ца яха, мичча дӀабаха реза бара-кх уьш цигара, бовда дац, акхароша тӀе йогӀуш юй хууш. Царна и хелхабевлла белча, и махар яра, и хӀун яра, и из одежды хӀума яра, иштта яц царна по закону. Ю де, ю де, кхе хӀунда лелаш ду? ХӀоккхул оццул ло аьлла, цхьанна а говорить дина и хӀума. На месте договориться до. Мы не знаем, там, на месте где шердук цара договариваться. Представить, да, 5-6-летний бераш, зуда бераш, кӀентий цигахь бухкуш бу цара. Яра акхарой хьаэхьа, кӀант нормально шайн власть дӀа ца хӀоттеш, дӀа а хӀоттина, дӀа ца боьлхуш. Ша адамаш хир дуй те аьлла хеташ ву со, царна хӀу, что у них должно измениться в голове, я лар тӀехь доций цхьа хӀума дуй аьлла дац. Оцо царех кхеташ вац со. Шай шахош Ӏаш ма бариш до, яра Афганистан чу лелалц, яра гӀазкхий дуьйгӀам в 79-м году чу лелалц. Шай цивилизованный нах ма бариш. ХӀинца вайх Афганистана гӀерташ ма бу уьш. И ма ду кхузахь дуьйцург. С нас тоже хотят сделать Афганистан в конечном итоге. Яра гӀазкхий бац. ЧӀогӀа удобно ма ду. Какой-то территории сделать баранов, которых можно манипулировать и с этой территории выкачивать полезные ископаемые 100 лет, да? Сколько уже лет выкачивают нефть там, кхидерг? С Афганистана, другой территории, третьей территории. Там насадить какую-то идеологию, направить их в какое-то русло, весь их и потенциал, мозговую деятельность направить в какую-то непонятную, какую-то абстракцию, метафору, а самим полностью выкачивать полезные ископаемые и полностью вот зарабатывать на этом деньги. Какие-то внешние силы этим занимаются. И занимаются. Занимаются. Да. Бо, вайх Афганистан негӀеш лийраш ма бу уьш, к этому вести деш ма ду. И маьждигаш хьаделларий, там, это всё, диларш чу еттий, чистота цунна хьагайча муха ду, метта дан ма дуй цигахь иза. До, хӀун яра иза, Турция, хӀун яра церан, Османская империя йолуш. Иштта, у одного даже халифа там было до 1000 мальчиков было, гарем у него был. Представь, нет? Цара юкъадаьккхина ма дуй иза, Бачи Бази, Палли там, может, вукхера хила-хила дуй, шайн вовшах зезагаш дарить деш лел болу. Не хуур ду цига, Мухаммад пайхамар дарил, он дарил цветы, ему дарили цветы. Он в живот там целовал, его в живот целовали. Да, описывать деш ма ду, и боьгӀал яц цига, я язин ма ю цига. Глаза красил сурмой, волосы красил, бороду красил. Иза дерриг ма, да, описывать деш ма ю, вот, Мекке чу воьдуш, ну, хьа захватить чу вогӀуш, цӀе халат тоьхна, йиъ косичка йина, меш покрасить йина, сурмой глаза подогнать йина, маж покрасить йина, до того хаза вар боху царна, и чу вогӀуш там, наглядеться не могли там, и чу вогӀуш цигахь. И шака тӀехиъна вари вацара иза, суна говран тӀехиъна хир ву цо вайна. Цо вайна чу кхоьссина хир ву цо говро кӀордавина. Я чу транша кхоьссина, тӀехьа ваьхьаш ма ца хилий, тӀом бан воьдуш шайна, и шакан тӀехь лелаш ма хилий иза. Верблюд его скинул, потом лошадь его скинула, уже потом на ишака уселся, с высоты не падать, чтоб, аьлла. Я со спины цхьа тӀехьа веана, кхин цхьа а волуш, шиъ бронежилет тӀеваьлла. Яр ма дийца, яр ма дийца боху. Да, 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 тӀехьа аха мила цунна, постоянно дерг дуьйцуш, дукха хӀумнаш дийцинарг. Мила цӀе хӀун яра цунна, я цхьа Пармат. Договор вара иза. Хьадис передавать динарг, передатчик хьадисал тӀехьа Ӏаш вара, со спины ши бронежилет йогӀун, тӀехьа саг хаьна, со спины прикрывать вайша. Иштта дукха бара уьш. Дукха бара уьш, дукха постоянно дехала, и тӀехьа цхьа хаа валийла. И шадик ха хууша, и вот уже ца изучить дин шадик, и вот наши люди вот там, да, вот продвигают там шариат хотят, ещё что-то хотят. Хотят, даже не то, что хотят, у нас, кто у нас поехал в Афганистан, и там Афганистан признал независимость Ичкерии. В тот момент Афганистан был полностью в этом, там, ваххабизмер хуерце, вообще инзарица, палбарг церь, короче. Это как бы, знаешь, вот, допустим, ты, короче, вот, признайте меня человеком, и потом Чикатило, короче, я признаю тебя человеком. Типа, примерно и ситуация ма яр цига, представь, вот, нохчичо, короче, мукъ яьлла, и мы ищем признание. И тут, короче, Чикатило нас признаёт. Это как бы даже Как насмешка. Как насмешка, юха, да, перед миром показать, вообще. Не, наши люди поехали, я не помню, кто там, делегация поехала, переговоры провела там, и Афганистан, типа, признал. Наоборот, это минус был нам, это признание вообще нам не нужно было. И что это за признание? Нас признали какие-то маньяки. Вообще были там. Это как в ногу стрельнуть. Северная Корея. Вот представь, вот, допустим, объявили, и нас признают. Северная Корея признала. Кто там ещё там? Ещё какие-то там вот эти вот Иран. Всякие. Да. Вот представь, допустим, Хамас тебя признал. Типа, вообще, ты утвердился в этом, в рейтинге террористов, короче. Террористических стран. Закаевс лелаш дерг хӀун ду? Иштта и бачи базий еш хӀума дан веш, бу-кх конечный итог. Шайн керара йолуш хилахь, иштта цаьрга дӀа а елла, иштта чу бахкийтина. Цаьрга и дайта гӀерташ веш ма бу, вовшах дайа а дойуш, биснарш а там хӀун ю ца хууш, акхо яйта гӀерташ. Ну, я думаю, я надеюсь, что Курочкины, этот, чета Курочкиных как-то нас спасёт. Это всё щупальца Российской империи. Это дуьне даьккхина щупальца, медуза санна. Шен тӀаьхье цӀуб даргаш йолуш дуй, щупальца ю. Цундела заранее давно хаза шен къам ван а кхоссийтина, дӀавадалахь хӀинца сиха хьуьлла кӀел хаалахь. ДӀавола хьо хьуьлле хаьа, хьо хьуьлла Америкехь хила, хьо Англехь хила, Франция, Италия, полный Африка, полный Азия, мел йолу Казахстан, Азербайджан, башха яц. Везде щупальца. Очень огромные. Цундела присоскаш хедийна, хедор ю, да. Ну, и когаш хедо безар бу. Иштта положение. Тахана вай уьш бийчи, ца бийчи, мах болуш хӀумаш яц уьш. Шайн къам дуьхьа хотя бы. И то в Украину сколько ребят там почти загнать бина кӀентий бу уьш. В любых случаях вай кӀентий ма бу уьш, нохчий ма бу уьш. Против России аьлла, шайн дог-ойланаш нисйина, шайн синош дӀа а луш Ӏаш бу уьш. Сире мел бигира Ӏехана. Молодёжь лаххьайна Европе дӀа чу кхоьссина хӀаллакье. ГӀурт ма бу, нана бу, гӀурт бу. И бег гӀурт кийбаш, и российский империя ю. И вайн юй хаа. Дала эшайла и, везан Дела. ХӀинца бусалба, нохчийн пачхьалкх хьал дуьйна, и бусалба дин тӀе а ца ийцаш, шайн родной верехь Ӏаш балхаре, хӀинца гӀазкхашца и тӀемаш дийлина хиг дарий те уьш вай? Понятное дело, что импери шен латтанаш хьа а догӀуш дӀагӀоргьяра. Но цхьа иштта вай дин кхин дин хилар, христианство доцуш, православие йоцуш, вай дин кхечу агӀор хиларо иштта чӀогӀа поспособствовать диний те уьш оцу вай гӀоьртина хилар оцу гӀазкхашца? Истори юйш, цхьа жима ховш сага вуйш вай. Дело, ну, сейчас он, давай, как это, кабы, если бы, кабы бохуш, там. Не, это можно давайте, сидеть и, чтобы вот не быть того, если бы да кабы не говорить, давай вот сейчас. Россия с Украиной. Идёт война. Всё, ответ ду-кх. То есть там без разницы, какой религии, лишь бы... Неважно, какой ты, чукчи цхьа религия яри. Яцар. Они 100 лет воевали с ними, уьш лебеш, юха вокхар там чу етташ, дӀаетташ, они хорошие были, в тундре хорошо ориентировались и те, там, эти-то нет. 100 лет воевать, и цхьа вера яри церан, яцар, хӀун дина цара. ХӀинца динарг динарг, последний нашли метод, как на них воздействовать, водкой споили их. Посмотри на чукчи, дӀа а ваьлча Америка, Аляска, берш боху, уьш боху, те же самые чукчи. Цаьрга хьажа, хӀокху сехьачаьрга хьажа.